Dorh zauh yie mienh muoz yietc zungv oc, longc hnyouv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yaac zoux yie fin-saeng. Fin-saeng yiem longx nyei fai, fin-saeng aac? Yiem longx nyei oc. Mv deix ih jiex hnoi nor yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo nyei saengv jangx-jangx kuh yiem. Nzaaux laangh nyei jauv jangx kuh yiem, yaac aengx cuotv mba'hnoi daaih nor, mv deix mv norm leiz-baaix nor orn-lorqc nyei. Gong camv deix mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv haih zoux duqv mingh nyei. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Taiv deic naaiv mv deix ih jiex hnoi mv baac maaih deix mbiungc daaih, maaih deix mbiungc daaih naaiv zoux ndo wuov, mv deix haaix jorm ziex mv baac caux jorm nyei, caux jorm se mv baac haaix diev duqv deix, se haiz kuh yiem deix. Ndo wuov, mouc mv zeiz douz-sioux nyei jauv liuz naaiv yaac zoqc njiec, weic zuqc maaih nziaaux daaih, maaih mbiungc daaih orqc. Ndo wuov, mv deix mbiungc naaiv yie mbuo gorngv ndo wuov, hnangv gorngv fin-saeng mbuo hnangv nor gorngv bei mbuo mienh waac, hnangv gorngv dongh ndo wuov nyutc jorm nyei mbiungc wuov, nyutc jorm zoux bun lungh ba'laqc duih mbiungc haih duih borqc wuov. Dongh deix naaiv yie mbuo Janx-Taiv waac naaiv gorngv พายุฤดูร้อน nor, ndo wuov benx jorm nyei ziangh hoc dongh duih mbiungc naaiv. Mv deix ih jiex hnoi se maaih deix mbiungc daaih nor haiz gauh kuh yiem deix, yaac haiz gauh fongc yongh deix, gauh duqv bueix duqv njormh deix la'haaix, fin-saeng. Jiex daaih nor leiz-baaix fin-saeng zoux deix haaix nyungc fai duqv box deix bun yie mbuo mangc deix maah? Ndo wuov, zorng-mbenc yie mbuo jiu-baang jiv sic mienh, yietc hnyangx yietc hnyangx yie mbuo maaih yietc nzunc wuic mingh hoqc taux benx ndo wuov liuc leiz jiu-baang nyei gong, benx jiu-baang jiv sic nyei mienh hnangv haaix nor liuc leiz Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang nyei jauv. Aengx ndo wuov zimh lorz za'eix taux ceix jiu-baang henv faaux, tengx jiu-baang haih zoux gong gauh mingh deic. Hnangv naaic nor yie mbuo caangh laangh gong, mbenc gong nyei jauv camv deix nyei. Liuz aeqv, yaac hnamv jienv gorngv mv lauh mbuo aengx duqv maaih qangx mingh buangh doic yiem Janx-Zei Guoqv, aengx deix ndo wuov Ging-Sou nyei jauv lorh haaix, mv baac haiz a'hneiv nyei, weic zuqc mbuo yiem dingc haic norm longx, mbuo oix zuqc maaih gong tengx mbuo longc nqorngv-famv jiex mingh jiex daaih, zaangc oix zuqc zoux gong, nqorngv-famv oix zuqc zoux gong nor, sienx daaih laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv gaux longc yiem yietc bouc jiex yietc bouc, yietc norm qangx jiex yietc norm qangx, zorng-mbenc weic jiu-baang nyei gong hnangv, se mv duqv mingh haaix. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng caux maaih qaqv henv jiex zoux deix gong haic, longc hnyouv haic lorqc, tengx duqv mienh camv, tengx duqv jiu-baang camv. Liuz naaiv, zien-zien naaiv jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv se maaih camv nyungc gong yiem, mv baac hnoi yie gorngv deix, hnoi yie mbuo buangh wuov biaa dauh yiem wuov dienx taaih wuov yaac gorngv deix. Weic zuqc mv douc qangx nor, ndo wuov maaih deix ndo wuov yie mbuo oix gomv dienx taaih biauv yiem naaiv Zingh Maix orqc. Liuz nor duqv maaiz ndau daaih gomv dienx taaih biauv nor se ih zanc nor se lorz ndo wuov poux fai ndo wuov company wuov oix ndo wuov zoux biauv nyei mienh, zoux biauv nyei poux wuov, nor lorz ndo wuov hnangv nor daaih caux mbuo jiu tong. Liuz nor biauv se fangx zeiv hnangv haaix nor, liuz nor yaac zinh nyaanh mbu'ziex la'haaix nor, yie mbuo lorz i buo norm poux daaih gorngv bun yie mbuo muangx. Naaiv yie mbuo gorngv ziepc zuoqv haaix nyungc la'haaix nor caux ninh mbuo jiu tong. Mv deix ziex hnoi nor se mv deix qangx nor se gorngv taux mv deix jauv camv deix. Liuz nor yaac aengx caux jienv ndo wuov yie mbuo qiemx zuqc gong-mienh daaih bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih fingx baav gong-mienh zoqc, fingx baav se gaux nyei. Mv baac fingx baav se benx gorngv siang-fingx oix bieqc daaih, yaac mbenc jienv hnamv daaih taux yietc norm i norm leiz-baaix naaiv, dongh fin-saeng yiem daaih, fin-saeng gorngv dieh norm leiz-baaix fin-saeng duqv daaih nor orqc. O, zeiz nyei, la'kuqv jangx gorngv zeiz nyei gorqv-kaeqv aac, bieqc norm leiz-baaix yie mbuo mingh koi bieiv zeiv wuic liuz nor mv duqv buangh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih oc, tov zuiz oc. Liuz nor hnamv daaih dongh naaiv leiz-baaix mv bei duqv yie mangc gaax, yie yaac mingh wuov jiex ndo wuov, wuov heuc Zingh Haiv, Zingh Haiv naaiv maiv zaaix nquenh wuov, yiem Zingh Haiv saengv. Naaiv mingh ndo wuov hnangv gorngv ceix yietc fingx mienh, mv zeiz ceix fingx mienh, ceix yietc fingx mienh nyei dienx taaih. Ninh mbuo heuc Sai Waa nor, zuqc mingh naaic biei hnoi. Liuz nor ninh mbuo yiem ndo wuov Janx-Maan deic-bung daaih nor, mbuo yiem naaiv Taiv deic nor mingh yiem naaic gapv-jaaix nyei dorngx orqc, caangh laangh fai njaaux ninh mbuo dorh deix jaa-sic bun ninh mbuo, njaaux ninh mbuo longc, njaaux ninh mbuo zoux, dienx taaih nyei gong la'haaix hnangv nor. Ninh mbuo mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo m'fingx naaiv maaih mienh sienx Ziouv camv nyei mv baac ninh mbuo gorngv maaih norm mbuox hnangv, sienx norm mbuox hnangv, benx gorngv benx Giduc mienh hnangv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu, mv hiuv duqv nor wuov njoux en nyei jauv, mv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc la'haaix, maaih norm mbuox yiem wuov hnangv. Mbuo haiz guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei fingx haic, ninh mbuo jiu-baang yaac hnangv gorngv maaih jiu-baang nyei mv baac mv maaih mienh bieqc, maaih deix baav mienh gox mienh fai haaix nor hnangv nor. Mbuo zuqc sienx Ziouv daaih lauh oc, ninh mbuo haaix nor ninh mbuo haiz guaax hnyouv gorx, ninh mbuo haaix nor haiz daanv norm za'eix daaih longc dienx taaih zunh kuv fienx bieqc ninh mbuo nyei fingx. Weic zuqc ninh mbuo yiem Janx-Maanc deic-bung naaic, ninh mbuo kouv nyei oc, ninh mbuo internet nyei jauv naaic za'gengh ga'naanh haic. Mv maaih, mv zanc-zanc hnangv mbuo nor deix norm guoqv nyei mbienc naaiv, ninh mbuo haiz, naaiv ninh mbuo hnamv daaih wuov dienx taaih haih fungx waac yiem gan lungh mingh taux ninh mbuo nyei fingx, yaac ninh mbuo ganh oix benx ninh mbuo nyei waac nor, hnamv daaih ninh mbuo nyei fingx ganh muangx ninh mbuo nyei waac la'haaix, haih ceix duqv ninh mbuo nyei jiu-baang haih henv fai maaih mienh haih daaih hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux nor. Yie mbuo buatc zuqc mingh tengx ninh mbuo, naaiv se yietc fingx. Se laengz zingh Tin-Hungh hnamv daaih fin-saeng mv duqv kungx daaih, yie daaih daaih zuqc nyauv jienv deix jauv yaac mv bei, daaih. O, fin-saeng jangx taux aav laai nyei oc, caux i dauh gorngv naaiv, mv maaih aav laai caux caeqv mbuo mbu'ndongx qangx nor, mbuo ganh gorngv waac i dauh, maiv aav laai tengx mbuo nzaeng gorngv waac. Aav laai nyei, laai jangx taux meih oc, laai hiuv duqv laai mv baac ciepv-ciepv deix mbuo nyei lorqc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Aengx liuz naaiv ndau wuov, mbuo bieqc taux ndau wuov daux gaux deix oc, ndau wuov mv douc qangx douz hnoi duqv mbuox fin-saeng heuc daux gaux weic ndiev Janx-Zei mienh muoz yiem ndiev wuov Naamh Bung oc, ndiev wuov Naamh Bung benx maaih norm baengc se ndau wuov gorngv mungh nyei baengc wuov. Nor corc maaih nyei, dongh ndau wuov butv wuov deix mingh ndie-sai biauv deix nor nzuonx daaih. Liuz nor maaih deix aengx siang aengx bieqc mingh nyei. Haiz korv-lienh nyei, weic zuqc naaiv mungh nyei baengc naaic benx baengc dongh ngaatc liuz wuov dauh aengx mingh ngaatc wuov dauh, ninh daaih jienv mingh bun wuov dauh la'haaix orqc. Liuz nor haiz gengh lienh ninh mbuo nyei. Liuz nor daaih aengx tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix ninh mbuo deix mienh orqc, ninh mbuo buangh zuqc deix jauv, ninh mbuo kouv deix nyei. Gauh camv yiem ndiev Naamh Bung orqc. Yiem ndiev Naamh Bung, yiem ndau Đắk Nang Se wuov deix saengv, Đắk Nang Se ndau wuov jiu-baang deix duqv luonx zuonv mbuo mienh naaiv hiuv duqv yiem naaic, hnamv daaih diex norm dorngx mv baac hnamv daaih da'maaih mv bengv hiuv. Mienh hiuv duqv nor mbuox deix oc, ndiev Naamh Bung nyei mienh muoz oc. Ndiev Naamh Bung, ndiev Naamh Bung mienh muoz mbuox deix mbuo. Aengx liuz naaiv yietc nyungc tov fin-saeng tengx daux gaux weic dongh ndau wuov hnamv daaih yie guaax hnyouv taux yaac caux camv dauh fin-saeng lorqc, za'laangc jienv hnangv gorngv fin-saeng dongh mbuo mbenc nyei, dongh duqv fin-saeng mbenc njaaux wuov deix 40 lengh dauh ndau wuov horqc saeng wuov. Naaiv ninh mbuo haih hingv mbuo hnamv daaih yietc i buo biei hnyangx ninh mbuo benx fin-saeng yiem jiu-baang nor longx haic, mv baac buatc mienh lunx mienh, buatc mienh lunx mienh corc qiemx zuqc ceix fai jiu-baang, jiu-baang naaic ndau wuov jiu-baang camv, gong-mienh zoqc njiec, liuz naaiv zuov Ging-Sou horqc dorngh mbenc ndau wuov fin-saeng fai mbenc gong-mienh mangc jiu-baang hnangv nor hnamv daaih 40 lengh, 4 hnyangx duqv 40 dauh. Naaiv mbuo jiu-baang mbuo duqv cuotv mbu'ziex mi'aqv, nangv hiuv naaic, haiz mv nangc hingh. Naaiv hnangv nor haih maaih norm za'eix haih tengx deix ndau wuov lunx baan, haih ceix ninh mbuo daaih benx bieiv. Naaiv yie mbuo daux gaux jienv duqv caux wuov jiex baqv bung nyei jiu-baang oc, ndau wuov Janx-Zei mienh muoz. Naaiv hnangv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv yietc norm jiu-baang dongh ninh mbuo mangc buatc mienh lunx mienh, dongh hiaang jiex 20 hnyangx, 25 hnyangx njiec daaih nyei deix mienh. Naaiv weic zuqc haaix dauh hlo deix naaiv ninh mbuo benx bieiv, ninh mbuo benx mi'aqv, mv baac lunx mv baan. Naaiv hnamv daaih hnangv nor haih ceix ninh mbuo nor, caux ninh mbuo jiu tong gorngv, yietc norm jiu-baang se i laanh hnangv, yietc laanh i laanh hnangv, dongh ninh mbuo mangc buatc dongh maaih ndau wuov zingh nyeic fai Tin-Hungh heuc ninh mbuo fai ninh mbuo hnamv Ziouv nyei haih benx, haih nqa'haav hingv ninh mbuo haih benx jiu-baang bieiv, dorh jiu-baang fai tengx gunv jiu-baang, mangc jiu-baang mingh wuov douc la'haaix fai dorh mienh lunx mienh daaih haih sienx Ziouv fai nor. Yie mbuo hnamv daaih maaih norm wuic fai maaih norm dorngx dongh haih tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo nor. Naaiv se hnamv daaih mv zeiz yiem yietc norm dorngx, oix yiem camv norm dorngx weic zuqc mbuo oix benx fiuv-guanh, benx fiuv-guanh nyei hnangv nor nyungc aqv. Hnangv naaiv maaih i buo guanh nyei fai hnangv nor dorngx. Ninh nor, caangh laangh jienv nyei, tov fin-saeng tengx daux gaux weic Mbuo mingh fin-saeng aac, mbuo mingh Janx-Zei deic-bung mbuo buatc ninh mbuo jiu-baang camv, yaac jiu-baang mienh muoz yaac camv. Liuz nor ninh mbuo maaih deix baav, norm baav jiu-baang mienh lunx mienh duqv njiec mungv lorz haaix, leih go jiu-baang lorz haaix, jiu-baang yaac qiemx zuqc mienh lunx mienh borqv mingh wuov dangc jauv. Nor mbuo haiz, mbuo nzuonx daaih mbuo daux gaux nor, mbuo haiz buatc norm fangx nor, mbuo haiz gengh haiz guaax hnyouv haic. Mv oix bun ninh mbuo nyei fangx, mv oix bun ninh mbuo jiu-baang zunc nqaang hnangv mbuo nyei jiu-baang yiem mbuo nyei guoqv, jiu-baang nduov mv duqv bungx ndortv mv deix jauv liuz nor, hnangv gorngv mbuo haiz hnyouv mun nor, mbuo mv oix bun Janx-Zei mienh buangh mv deix sic nor, bun ninh mbuo aengx hnyouv mun. Nor mbuo haiz, yie haiz Tin-Hungh hnangv gorngv hietv mv deix nduov guaax hnyouv taux mv deix jauv bun taux mbuo. Nor mbuo hnangv haaix nor haih tengx camv tengx zoqc mbuo mv hiuv, naaiv se Tin-Hungh nyei gong oc, Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh ganh dorh, Tin-Hungh ganh mbenc. Nor mbuo se benx Tin-Hungh nyei bou hnangv. Se gorngv Tin-Hungh dorh nor haih duqv tengx deix jiu-baang camv zoqc, mv hiuv duqv wuov ndaangc sic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc, se gorngv mbuo mv zoux yietc nyungc, jiu-baang daaih hungx jienv ndiev, hungx jienv ndiev ndoqv njiec oc. Liuz nor mbuo oix zuqc zoux nyungc baav, zuqc zoux nyungc baav zoux, mv hiuv duqv mbuo haaix nor haih tengx duqv mbu'ziex lorqc, mv baac zoux nyungc baav haih bouh jiu-baang fai tengx jiu-baang dorh jiu-baang mingh douc baav ndaauv deix fai haaix nor. Naaiv se haiz guaax hnyouv nyei. Tov fin-saeng tengx daux gaux weic lorqc, yie mbuo jangx taux fin-saeng nyei, weic zuqc fin-saeng mbuo yietc taux fin-saeng maaih zingh nyeic longx haic, yaac taux deix jauv nor hnamv daaih dangh mbuo manc caangh laangh mangc gaax hnangv nor haih laanh tengx laanh caux jienv fin-saeng. Gorqv-kaeqv longx haic ndau wuov nyei. Mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mienh ndau wuov dorh hlieqv daaih daav benx nzuqc bouv se dongh wuov ninh jorm nyei ziangh hoc. Jorm nyei ziangh hoc mbuo bangc naaic daav nor, mbuo oix daav benx nzuqc benx bouv benx porng haaix nyungc yaac duqv. Ih zanc nor mbuo corc buatc mienh lunx mienh maaih jorm hnyouv camv nyei. Wuov yie buatc mienh lunx mienh corc jorm hnyouv camv. Mbuo buatc mienh lunx mienh ninh mbuo jorm hnyouv naaic, ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv yaac gauh siepv. Ninh mbuo nyei banh zeic yaac ndau wuov maaih, ninh mbuo nyei zingh nyeic yaac maaih. Yiem ziex norm guoqv zaangc nor, mbuo naanh lorz mv duqv mienh lunx mienh daaih jorm hnyouv oix bun mbuo njaaux, oix bun mbuo ceix ninh mbuo. Mv baac Janx-Zei Guoqv nyei hnangv gorqv-kaeqv ganh duqv mingh buatc taux ziex norm laangz, ziex norm mungv, ziex norm saengv. Mbuo mienh yiem Janx-Zei Guoqv corc zei koi hnyouv bun Tin-Hungh mbenc ninh mbuo, corc jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac oix bun mbuo mingh ceix ninh mbuo nyei. Yie hnamv daaih gengh oix zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh wuov njang ziux jienv nyei ziangh hoc mbuo bangc naaiv zoux gong. Dinh hnoi mv maaih njang ziux liuz nor, mbuo oix zoux gong mbuo yaac mv haih zoux aqv. Wuov nyei, mbuo maaih nyei za'eix, maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei qaqv, maaih nyei zinh zoih, mv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex bun mbuo mingh njiec buonv yiem lingh wuonh nyei gong, njiec buonv yiem ceix jiu-baang nyei gong, njiec buonv yiem ndau wuov ceix kuv fienx nyei gong, mv maaih haaix nyungc gauh longc jienv naaic. Naaiv se benx mbuo nyei gong dongh Yesu paaiv njiec bun mbuo. A'hneiv nyei lorqc, a'hneiv gorngv gorqv-kaeqv haiz maaih ndau wuov guaax hnyouv taux naaiv nor, bun cing gorngv Singx Lingh ganh ndau wuov nyei hietv mv norm ga'naaiv buix, hietv mv norm ga'naaiv buix bun meih haiz nor maah. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov maaih camv daaih fin-saeng yiem baav bung caux ninh mbuo gorngv taux deix jauv naaiv, ninh mbuo mv baac mangc buatc deix fangx. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv se benx ndau wuov gorngv Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo mangc buatc hnangv daaih ziex dauh fin-saeng naaiv, ninh mbuo mangc buatc deix jauv ninh mbuo yaac guaax hnyouv taux nyei. Caux ninh mbuo jiu tong liuz nor, heuc ninh mbuo yaac daux gaux jienv mangc gaax. Yietc laanh mv haih zoux, zuqc za'gengh yietc zungv gapv zunv cingx daaih haih zoux, qiemx zuqc ziex bung ziex louc nyei mienh dengv jienv cingx daaih haih zoux. Hnangv nor haih baav jienv jiu-baang fai haih ceix jienv jiu-baang hlo jienv mingh fai haih baav jienv yangh duqv wuonv mingh ndaauv douz fai nor nyungc aqv. Se laengz zingh tov fin-saeng tengx daux gaux orqc. Naaiv ndau wuov daux gaux i nyungc se hnangv gorngv ndau wuov dongh mbuo maaih deix wuonh baengc, mbuo nyei wuonh baengc caux deix mienh lunx mienh, caux deix mienh lunx mienh nyei gong la'haaix. Liuz nor, yiem mbuo nyei Taiv deic nor se, mv douc qangx nor se sung deix nyei, maaih hnyouv nor youh zanc njiec deix loh, fin-saeng, hiuv duqv fin-saeng mbuo youh zanc njiec deix fai? Zeiz nyei, yie mbuo mv baac ndau wuov zanc njiec deix aqv. Mv baac mingh dinh yietc nzunc nor nquaqv yietc norm nyaah. Cie hlo nor, cie hlo nor dingh, mingh dinh yietc nzunc youh nor maaih yietc norm nyaah nquaqv maaih loh gorqv-kaeqv. Yie mbuo mv baac zanc nyei mv baac haiz youh corc dinh cie nor buangv nor gengh ndortv nyaanh camv nyei. Fin sai mbuo nyaanh naaiv nyei cin naaic dinh buangv naaiv, lamh taux mbuo nyei 100 ndorn nyei. Yie mbuo mv bung naaiv daaih baeqv lengh loh ga'kaeqv. Domh cin hnangv nor, dinh buangv naaiv daaih zuqc baeqv lengh, baeqv lengh. Se haiz baeqc fingx yaac haiz ndau wuov mv nangc ndau wuov ngopv mbu'zieqv, ngopv mbu'zieqv haiz se buatc youh zanc njiec. Weic zuqc youh jaaix ziangh hoc ndau wuov nduqc qaqv zorqv youh bingx jienv maiv maaic bun mienh nyei aqv. Gunv youh jaax-zinh faaux se daaih maaic. Ninh naaiv daaih baav ndau wuov ba'laqc siou duqv camv jiex ndaangc mingh. Naaiv ndau wuov ih zanc ndau wuov hungh jaa bung yaac beqv beqv jienv youh bieqc la'haiz ih zanc naaiv gorngv youh camv, youh buangv, youh buangv guoqv. Naaiv ndau wuov maaih youh hitv jienv naaic naaiv ndau wuov gamh nduqc qaqv bungx cuotv. Mienh yaac mv haih liemh zeih haih longc duqv ndongc naaic camv nyei. Mienh daaih ba'tong daaih longc, hnyouv cien daaih ba'tong nyei. Mv zeiz gorngv haih longc camv longc zoqc daaih longc mbuoqc aqv. Liuz naaiv youh zengc daaih camv douh wuov douc wuov, ndau wuov mv duqv longc, ndau wuov siou jienv naaic mienh mv longc cie la'haiz, mv longc youh la'haiz nor, zoux daaih youh camv mingh nor haiz naaiv hungh jaa yaac aengx zoux ziex nyungc. Yie mbuo deic-bung maaih nyungc nor, fin-saeng hiuv duqv ทุเรียน nyei orqc. Hiuv nyei. Mv douc naaic yie mbuo nyei ทุเรียน ndau wuov deix deng cuotv, fin-saeng ganh daaih nyanc ทุเรียน. Mbuo mienh maaic zuqc ndinv fai? Ndau wuov nyei mbuo mienh nyei waac liemh zungv mv duqv heuc haaix nyungc, daaih zuotc Janx-Taiv nyei heuc hnangv niaa. Hnangv daaih benx ทุเรียน biouv-nqimv fai biouv-nqimv, biouv-jorng, mv zeiz biouv-jorng, biouv-nqimv. Mv deix douc qangx deix deng cuotv. Naaiv yie mbuo maaih mienh gorngv ndau wuov, ndau wuov maaic online orqc. Hnangv naaiv ndau wuov longc naaiv điện thoại naaiv maaic bun meih. Naaiv ndau wuov maaic zanc la'haaix tengx, tengx ndau wuov zuangx nyei mienh maaic baeng zaqc nyei mingh taux nyanc nyei mienh, mv bieqc mbu'ndongx mienh naaiv nyungc wuov. Mv bieqc mbu'ndongx mienh naaiv, hnangv gorngv zoux benx hungh jaa yaac maaih jaax nzaeng taux, caux ndau wuov gorngv taux mv deix jauv, ndau wuov gorngv ndau wuov mv cuotv nzou fai hnangv nor maaic naaic hungh jaa ndortv nyaanh fai, doz deix yiem mbu'ndongx mienh maiv duqv nyaanh fai naaiv ndau wuov haiz, o, maaih deix sic mv deix cuotv daaih, maaih deix sic cuotv daaih. Mv baac ndau wuov za'gengh maaic camv gorn, za'gengh maaic camv gorn. Hnangv gorngv benx yietc million million jaan nyei nyungc. Za'gengh camv lorqc, za'gengh maaic cuotv ndui-ndui fungx buangv naaiv lungh ndiev nzengc haaix dauh maaic. Ndau wuov bungx cuotv naaiv điện thoại naaiv, ndau wuov zoux live oc, hnangv mbuo zoux ndau naaiv, maaih ziex ziux mienh mangc aqv. Za'gengh camv. Mbuo zuqc ndau maaic hnangv gorngv ndau wuov yiem wuov, ndau wuov ndeic fai yiem wuov ndeic zeiz lorqc, ndau wuov zuangx biouv nyei gorn wuov, jaax-zinh se zanc oc, mingh taux wuov biouv nyanc nyei naaiv buatc zanc nyei. Mbu'ndongx nyei mienh lorqc naaiv, ndau wuov zatv jaax-zinh bou jaax-zinh faaux camv naaiv, ndau wuov hnangv nor zoux. Naaiv mv baac yie buatc nyungc zeiv longx nyei, mv baac dongh ndau wuov ndortv eix wuov deix naaiv, ndau wuov mv buangh hnyouv yietc deix. Ok, naaiv se tov fin-saeng tengx daux gaux weic i norm hoc-dauh, weic i norm hoc-dauh liuz nor dangh bun fin-saeng jiez gorn. Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, beu goux beu torngv yie mbuo, ceix en ceix fuqv nyei Tin-Hungh. Lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc tiuv jienv mingh, mv baac Ziouv maiv tiuv yienc, Ziouv maiv goiv yienc. Meih nyei waac yietc liuz nangh, meih gorngv daaih nyei, meih dingc daaih nyei mouz deic nyungc-nyungc ei jienv wuov benx cuotv. Zaangc Diex, yie mbuo duqv gapv doic yiem naaiv dienx taaih mv norm leiz-baaix yaac fih hnangv nyei weic Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz-doic ziex dauh duqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo muangx, bieqc daaih caux jienv yie mbuo laanh jorm hnyouv kauv hoqc Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn yie mbuo maaih camv nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc juix bun meih, bangc meih, kaux meih. Mv baac lengc jeiv nyei tov juix i norm jauv-louc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc kang se Ziouv aac, yie mbuo nyei mienh muoz-doic yiem wuov ndiev Naamh Bung, yiem Đắk Nông wuov bung, Đắk Nông Saengv maaih yie mbuo Iu-Mienh yiem naaic camv nyei. Maaih hnamv daaih maaih mienh maaih janx zungv buangh zuqc naaiv mungh nyaih nyei baengc, ngaatc mienh nyiex baengc dorh yietc dauh nyei baengc juix bun ganh dauh, zoux bun dongh longx wuov deix se manc-manc longx jienv daaih, aengx butv jienv mingh wuov deix yaac maaih butv camv butv siang. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo gengh oix zuqc bangc meih hnangv. Ndie-sai yaac mv maaih za'eix mv haih dangv duqv mv deix baengc. Yie mbuo baamh mienh yaac mv haih maaih za'eix dangv duqv mv deix baengc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh maaih mbuoqc horngh nyei qaqv, meih ganh haih hatc nyungc-nyungc, meih ganh haih bun nyungc-nyungc gaeng haih zutc, meih ganh haih bun nyungc-nyungc baengc haih hnganx njiec, weic zuqc nyungc-nyungc oix zuqc muangx meih, nyungc-nyungc oix zuqc mbuoqc meih. Hnangv naaic yie mbuo jouh Tin-Hungh, dongh butv jienv mv deix mungh nyaih baengc wuov deix, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih qaqv haih borngz duqv hingh, bun ninh mbuo haih duqv longx siepv nyei, wangc siangx nyei, haih duqv nzuonx biauv mingh borqv jienv ninh mbuo nyei gong-bou liuc leiz jienv mingh. Dongh maaih wangc siangx nyei, mv maaih baengc hoic wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih simv duqv cuotv oc, bun ninh mbuo maaih longx nyei za'eix haih simv duqv ndutv, mv dungx bun mv deix baengc haih guoqv taux ninh mbuo, nyiex taux ninh mbuo. Ziouv aac, jiex daaih yie mbuo gorngv nyei yietc norm houx-dauh se yie mbuo sienx gorngv naaiv yaac horpc Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv oix bun yie mbuo yiem mv norm baamh gen da'yietv duqv zipv hiuv Ziouv nyei njoux en. Zipv meih nyei njoux en daaih yie mbuo baeqc baeqc duqv zipv. Ziouv gorngv yie mbuo yaac oix zuqc baeqc baeqc nyei taan cuotv bun ganh dauh. Yie mbuo yiem jienv jiu-baang zuov Ziouv daaih siou jiu-baang nzuonx tin-dorngh, faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc gaanv jienv liuc leiz dongh Ziouv paaiv yie mbuo nyei buonc gong. Ziouv paaiv yie mbuo, mv zeiz yie mbuo duqv longx liuz yiem dingc, yie mbuo oix zuqc cuotv mingh, cuotv mingh liepc sai-gorx, cuotv mingh tengx bun mienh haih duqv hiuv, duqv haiz, duqv buatc, duqv zipv Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih kauv hoqc Ziouv nyei zien leiz, bieqc Ging-Sou horqc, dorh Ging-Sou mingh njaaux hungh hec nyei bun ninh mbuo duqv zipv hiuv liuz ninh mbuo aengx taan jienv Ziouv nyei zien leiz jangv jienv jangv jienv mingh, bun ninh gormx lungh ndiev. Liuz Ziouv Tin-Hungh zungv oix gaanv jienv daaih siou yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh cuotv naaiv norm baamh gen. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo corc maaih gong camv haic zoux mv ziangx. Yie mbuo corc maaih gong camv haic qiemx zuqc liuc leiz. Yie mbuo caa zuqc cong-mengh, yie mbuo caa zuqc za'eix, yie mbuo caa zuqc zingh nyeic, yie mbuo caa zuqc banh zeic, yie mbuo caa zuqc hnyouv zinh zoih. Mv baac mv deix yietc zungv Ziouv Tin-Hungh ganh haih mbenc bun, mv maaih yietc nyungc aqc bun Ziouv Tin-Hungh, mv maaih yietc nyungc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux duqv cuotv fai mbenc duqv ziangx daaih bun yie mbuo. Yie mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun meih. Yie mbuo oix zuqc mbenc hnyouv mbenc maengc bun meih longc yie mbuo hnangv. Ziouv ganh dorh yie mbuo, Ziouv ganh liuc leiz nyungc-nyungc bun. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv dorh norm houx-dauh mingh taan bun ziex dauh zoux bieiv nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo duqv hiuv duqv haiz liuz yaac oix maaih buonc juangc jienv ceix, juangc jienv dengv, bun mienh lunx mienh dongh maaih qaqv, maaih ziangh hoc, maaih hnyouv oix kauv hoqc Ging-Sou nyei wuov deix, bun ninh mbuo yaac mv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei zingh nyeic, mv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei ziangh hoc, fungx ninh mbuo nyei maengc hoqc Ziouv nyei zien leiz, aeqv, bun Ziouv paaiv ninh mbuo longc benx Ziouv nyei bou oc. Ziouv aac, yie mbuo tov juix mv deix yietc zungv bun Ziouv Tin-Hungh. Aengx caux ih muonz yie mbuo juangc jienv taan taux yietc norm houx-dauh yiem naaiv hnangv haaix nor gunv njiec si gen kuonx hnyouv nyei sic. Mv norm leiz-baaix yie mbuo oix juangc jienv gorngv taux yietc nyungc gunv yie mbuo nyei hnyouv, gunv yie mbuo nyei nqorngv-famv, yie mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun yie mbuo haih mau haih suei se gamh nziex. Maaih ziex nyungc benx cuotv zoux mbuo gamh nziex. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc yie taan nyei waac caux jienv gorx-kaeqv yie mbuo benx Ziouv nyei bou bun Tin-Hungh longc yie mbuo juangc jienv porv mengh mv norm houx-dauh, bun muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Yie mbuo ndoqv nqorngv bun Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo oc. Ceng meih taaih meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Bun ziangh hoc fin-saeng, ih hnoi houx-dauh se gorngv taux gamh nziex oc, fin-saeng. Gamh nziex. Hnangv gorngv hnangv deix naaic, dongh yie mv baac maaih nyungc gamh nziex nyei. Hnangv gorngv wuov Ziouv nyei go ih zanc hnangv gorngv taux mienh lunx mienh, mbenc mienh lunx mienh haih benx bieiv, liuz nor nqa'haav ninh mbuo haih benx jiu-baang bieiv. Gamh nziex gorngv nziex mbuo haih mbenc duqv fai mbenc mv duqv nyei, zoux duqv cuotv fai zoux mv cuotv nyei, haih gamh nziex nyei. Mv baac se Naaic nor se benx nzauh heix. Benx wuov nzauh heix. Nzauh heix nyei jauv nor, zuov mbuo bieqc da'nyeic nzunc fai da'faam nzunc mbuo daaih gorngv taux nzauh heix. Naaiv wuov gamh nziex nor ninh ganh nyungc diqv dien nyei. Nzauh heix, mv deix gamh nziex. Ninh benx nzauh heix. Bun ziangh hoc fin-saeng. Ok, laengz zingh gorx-kaeqv tengx yie zorqv nyei. Ok, PowerPoint daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz doic, meih mbuo gengh maaih noic haic orqc. Ndau wuov haaix zanc yie mbuo mv duqv qangx daaih cuotv naaiv buangh mbuo nor, sienx gorngv meih mbuo yaac jangx taux yaac daux gaux weic naaic gaax, mv norm leiz-baaix ih hnoi maiv dienx taaih fai orqc, yiem hnyouv nziex mbuo naaic taux m'deix. Ndau wuov nyei, oix mbuox mbuo ziex hiuv gorngv, mv norm leiz-baaix mbuo maaih nyei, bieqc norm leiz-baaix nor yie mingh koi wuic liuz gorx-kaeqv yaac maaih gong hnangv nor nor aengx tov pienx mienh muoz. Ndau wuov bieqc norm leiz-baaix nor mbuo mv maaih kauv hoqc nyei jauv, mv baac jiex liuz naaic nor mbuo aengx maaih nyei. Mv norm leiz-baaix yie oix dorh mbuo daaih yiem mv norm domh houx-dauh naaiv orqc, gunv njiec si-gen kuonx hnyouv nyei jauv-louc. Naaiv benx domh houx-dauh hlo haic nyei houx-dauh. Mbuo oix mangc taux nyei houx-dauh se ih muonz se gorngv taux gamh nziex. Seix zaangc maaih camv nyungc haih zoux bun meih caux yie maaih dorngx gamh nziex, maaih dorngx nzauh heix, maaih dorngx mun hnyouv. Mv baac mbuo ndau wuov mv norm leiz-baaix nor mbuo oix guv jienv mangc yietc nyungc se gorngv taux gamh nziex nyei jauv, si-gen nyei jauv-louc za'gengh maaih ziex nzangc, maaih ziex yiemc, maaih ziex nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc cuotv nyei jauv, zoux bun mbuo haih ndau wuov butv cuotv fai zoux bun mbuo haih buangh zuqc, zoux bun mbuo haih maaih mv deix buo nyungc qaqv gunv zuqc mbuo. Yietc nyungc domh qaqv haih gunv taux mbuo se yie dorh mbuo daaih mangc taux gamh nziex. Gamh nziex, gamh nziex se maaih camv nyungc haic, camv nyungc haic zoux bun mbuo gamh nziex. Ndau wuov maaih deix waac-naaic, yie maaih wuov waac-naaic tengx mbuo mbenc hnyouv nyei jauv, waac-naaic camv nyei, tengx muangx nyei mienh naaic deix mbuo ganh, corng deix mbuo ganh. Yie weic zuqc yie benx ndau wuov njaaux sou nyei fin-saeng yiem domh horqc. Yie nyei horqc saeng ndaangc yie njaaux haaix norm houx-dauh, yie daaih bun waac-naaic camv nyei bun ninh mbuo corng ndaangc, bun ninh mbuo hnamv ndaangc, mbenc hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei nqorngv-famv. Mbuo yietv mbenc duqv mbuo nyei nqorngv-famv liuz, nqorngv-famv zoux gong tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corng, tengx mbuo bun dunx, tengx mbuo cuotv za'eix, tengx bun mbuo jangx. Haaix nyungc wuov mbuo oix ginv jangx ginv muangx la'haaix deix naaic, mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc maaih buonc tengx mbuo zoux gong, oix zuqc liuc leiz taux naaic. Hnangv naaic ndau wuov oix dorh deix waac-naaic daaih bun mbuo juangc jienv hnamv weic zorng-mbenc deix mbuo ganh nyei hnyouv, zorng-mbenc deix mbuo ganh nyei nqorngv-famv. Gamh nziex se haaix nyungc? Gamh nziex se haaix nyungc? Gamh nziex caux nzauh heix caux kuonx hnyouv hniev hnyouv nyei sic naaic ninh maiv nangc fih hnangv. Porv mengh nyei waac ninh maiv nangc fih hnangv. Gamh nziex maaih haaix nyungc ndau wuov longx, tov zuiz, ndau wuov mborqv dorngc ninh mv zeiz longx. Maaih haaix nyungc longx caux maiv longx nyei jauv bun mbuo? Mienh muoz, gamh nziex se haaix nyungc? Aeqv, gamh nziex naaic maaih haaix nyungc longx caux maiv longx nyei jauv? Se gorngv mbuo mv maaih gamh nziex nyei hnyouv nor, mbuo mv gamh nziex yietc nyungc, mv gamh nziex yietc dauh, mv gamh nziex yietc deix haaix nyungc nor, naaic longx bun mbuo nyei fai mv longx? Se gorngv mbuo ndau wuov nyei, haaix nyungc mbuo yaac mv guen mv goux, maiv gamh nziex, gunv zoux gunv zoux aqv, gunv nyanc aqv, gunv mingh aqv, naaic ninh longx bun mbuo nyei fai? Se gorngv fu'jueiv ninh, fu'jueiv mv gamh nziex domh mienh, hnangv naaic longx bun fu'jueiv nyei fai? Se gorngv fu'jueiv ba'laqc gamh nziex gau domh mienh, naaic yaac longx nyei fai? Naaic yaac maiv longx. Mienh muoz, gamh nziex nyei jauv ninh maaih ziex nyungc longx yiem naaic. Aeqv, gamh nziex nyei jauv yaac maaih ziex nyungc maiv longx yiem naaic. Gamh nziex maaih longx haic nyei tengx mbuo mbenc, tengx mbuo mbungh, tengx mbuo simv, tengx mbuo ging hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov mv gamh nziex, benx hnangv fu'jueiv ninh mv gamh nziex domh mienh, ninh yaac mv mbuoqc domh mienh aqv, mv muangx domh mienh njaaux, mv muangx domh mienh hatc, mv muangx domh mienh ndo wuov donv ninh haaix nyungc aqv. Mbuo buatc nyei maaih ziex dauh fu'jueiv naaic ninh mv gamh nziex domh mienh, weic zuqc domh mienh mv maaih hnaangx dauh, domh mienh mv maaih hatc maaz, domh mienh mv maaih jaa-daaux liuz aqv, fu'jueiv maiv gamh nziex domh mienh. Hnangv naaic gamh nziex oix zuqc longc duqv horpc. Gamh nziex nyei jauv oix zuqc longc duqv ndo wuov nyei horpc bouc. Aengx gorngv taux gamh nziex, mbuo baamh mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lungh ndiev mienh mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh fai? Hnangv naaic ninh nyei waac-dau naaic ninh maaih mingh i bung. Mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Ninh maaih ndo wuov nyei, ninh maaih waac-dau gorngv mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic haaix diuc oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh? Se gorngv mbuo dau gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex Tin-Hungh, hnangv naaic weic haaix diuc mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh? Zoux haaix nyungc mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh? Hnangv nor ninh zungv dongh wuov joux waac naaic ninh maaih longc mingh i bung. Mbuo baamh mienh mbuo oix zuqc dauh dauh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh dunh yunh, weic zuqc Tin-Hungh maaih lingc dingc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Hnangv nor, mouz dauh baamh mienh, mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic Tin-Hungh cing-nzengc, maaih qaqv, maaih lingc, maaih hatc maaz. Tin-Hungh haih dingc, haih zorqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh taux naaiv norm bouc. Mv baac se gorngv mbuo gamh nziex gau Tin-Hungh, wuov zuqc naaiv mbuo za'naaic kungx mingh lorz dorngx bingx, lorz dorngx bingx hnangv. Mbuo maiv caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo mv caux Tin-Hungh jiu tong. Mbuo gamh nziex gau Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh Ging-Sou mbuo yaac gamh nziex mv koi aqv, gamh nziex mv koi daaih doqc aqv. Mbuo yaac maiv haih zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh, weic zuqc gamh nziex haic, aav dangh yie zoux dorngc, zoux dorngc Tin-Hungh dingc nyei zuiz, Tin-Hungh dingc nyei zuiz. Yie oix mbuo bieqc hnyouv taux mv joux waac oc. Za'gengh bieqc hnyouv taux mv joux waac. Se gorngv mbuo caux yie hoqc mingh nor, yie oix dorh mbuo bieqc hnyouv camv joux waac nyei eix leiz. Gamh nziex nyei jauv hnangv haaix nor haih hoic zuqc mienh wuov nyungc. Gamh nziex nyei jauv oix zuqc maaih bouc. Gamh nziex ninh maaih longx nyei gamh nziex. Aeqv, gamh nziex ninh yaac maaih maiv longx nyei gamh nziex. Se gorngv mbuo ba'laqc mv gamh nziex mv maaih bouc nor, ninh yaac longc mv duqv. Hnangv wuov mbuo koi cie gan jauv mingh, mbuo mv gamh nziex leiz, mbuo mv gamh nziex hungh jaa nor, mbuo mv gunv ndo wuov jauv siepv mingh, mingh siepv mingh donc nyei jauv mbuo yaac mv gunv mi'aqv. Mbuo mv qiemx zuqc longc cie-sou, haaix dauh oix koi cie koi cie. Hnangv naaic ninh yaac mv horpc bouc. Hnangv naaic, gamh nziex maaih longx nyei gamh nziex. Gamh nziex ninh maaih maiv longx nyei gamh nziex. Aeqv, gamh nziex nyei jauv-louc hnangv haaix nor haih hoic zuqc mienh? Yie dorh mbuo mangc bieqc gamh nziex dongh wuov zoux benx hoic mienh, gunv mienh nyei qaqv, zoux bun maiv longx bun mbuo wuov. Mv norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc mingh naaic bung hnangv. Mv duqv qangx dorh mbuo mingh mangc ndo wuov longx yiem gamh nziex wuov bung, mbuo mingh mv taux naaic aqv. Dongh yie mbenc daaih nyei hnamv daaih ih muonz zungv, ih muonz se Meiv Guoqv nyei ziangh hoc nziex mbuo zungv haih mingh mv dorngx, weic zuqc jiez gorn nyei porv mengh waac ninh maaih ndaauv maaih camv nyei. Naaic hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex gamh nziex nyei qaqv? Se gorngv mbuo maaih nyungc baav mbuo gamh nziex, fai maaih camv nyungc mbuo gamh nziex, fai mbuo gamh nziex haaix dauh, mbuo gamh nziex haaix dauh, mbuo gamh nziex haaix nyungc nor, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex wuov nyungc? Yiem naaiv kang kauv hoc nyei jauv, mv norm leiz-baaix yie mv gaengh bun waac-dau mbuo taux gorngv hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mbuo nyei gamh nziex. Zuov mbuo hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh, yie oix dorh mbuo mangc ndo nyei, mangc taux mbuo nyei nqorngv-famv hnangv haaix nor zoux gong yiem gamh nziex nyei ziangh hoc, mangc taux mbuo nyei mba'nziu piom hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, maaih haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei sin zaangc, maaih haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv mbuo butv jienv gamh nziex nyei qaqv. Mbuo butv jienv gamh nziex nyei baengc. Gamh nziex nyei jauv ninh gunv mbuo mi'aqv. Gamh nziex nyei jauv ninh ndoh mbuo mi'aqv. Gamh nziex nyei jauv ninh hoic zuqc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, lauh mbuo yietc kang yietc kang nyei mingh, lauh deix nyei cingx daaih haih duqv taux bun za'eix mbuo hnangv haaix nor haih hingh jiex. Jiez gorn nor kungx gorngv taux ninh nyei jauv-louc bun mbuo hiuv duqv ndaangc, bun mbuo mbenc hnyouv hnangv nor. Mv nzunc nor, jiex mingh aengx benx waac-corngh. Waac-corngh bun taux meih caux yie. Waac-naaic fai waac-corngh se, meih gamh nziex haaix nyungc? Mienh muoz, meih gamh nziex haaix nyungc? Fai meih gamh nziex haaix dauh? Yiem meih nyei biauv zong gu'nyuoz maaih yietc dauh mienh fai i dauh mienh meih gamh nziex gau? Fai yiem mbuo jiu-baang, yiem mbuo juangc laangz mienh gamh nziex gau? O, m'dauh mienh naaic gengh gamh nziex haic ninh, maiv haih buatc ninh, maiv haih buangh ninh. Meih gamh nziex haaix nyungc? Maaih haaix nyungc dongh wuov meih gengh gamh nziex gau, buatc mv duqv, buatc nor zoux bun meih sin zinx nzengc, buatc nor zoux bun meih mau nzengc, buatc nor zoux bun meih haeqv meih kouv nzengc, buatc nor ndo wuov zoux bun meih yiem mv jienv aqv. Maaih haaix nyungc meih gamh nziex? Meih gamh nziex haaix nyungc? Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux camv nyungc nyei dongh wuov mbuo baamh mienh gamh nziex nyei jauv. Mv baac dorh mbuo corngh taux waac-naaic waac-corngh ndaangc, meih gamh nziex haaix dauh nyei fai? I hmuangv gu'nyuoz nqox gamh nziex auv fai? Nqox gamh nziex gau auv. Haaix zanc auv gorngv deix haaix nyungc nor, maiv doic aqv, sekv dangh weic douv aqv. Fai auv gamh nziex nqox, nqox mv yiem biauv liuz haiz, o yoc, fong gau, haiz sekv nziex nyei, haiz njien-youh baengh orn gau. Aav dangh nqox yietv taux biauv nor, noic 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 noic, m'dauh lov nzuonx loh, m'dauh ong nzuonx loh, m'dauh ong-ciouv nzuonx loh, m'dauh m'guh la'nyauv nzuonx loh, m'dauh ong-doqc ong-la'ngopv nzuonx loh. Maaih hnangv nor fai? Maaih haaix dauh meih gamh nziex gau yiem meih nyei biauv zong nyuoz fai? Dorng jaa i hmuangv meih gamh nziex gau yie, yie gamh nziex gau meih fai? Domh mienh gamh nziex gau fu'jueiv fai fu'jueiv gamh nziex gau domh mienh fai? Gamh nziex gau maiv klo, gamh nziex gau mv gorngv haaix nyungc fai? Ndorm zinh nziouv hmuangx gamh nziex gau nqox, gamh nziex gau ong-buoc, gamh nziex gau maaz-buoc, ngaatc jienv nyaah diev hnangv. Gamh nziex gau ninh mbuo, gamh nziex maiv zoux dorngc haaix nyungc. Mbuo mv zoux dorngc zungv oix zuqc sin zinx jienv yiem, gamh nziex jienv yiem. Aav dangh mbuo yietv zoux haaix nyungc dorngc nor, gengh gamh nziex gau mv fungc aqv. Maaih mienh hnangv nor. Maaih dauh baav auv gamh nziex gau nqox. Maaih dauh baav nqox gamh nziex gau auv. Maaih deix auv gamh nziex gau ong-buoc maaz-buoc. Buatc ong-buoc maaz-buoc nor, ninh mbuo daaih gorngv mbuo, ninh mbuo daaih hemx mbuo, gorngv mbuo zoux nyungc mv zuqc, zoux nyungc mv benx, zoux nyungc mv benx. Dorh mbuo mingh gorngv, dorh naaiv gorngv, dorh wuov gorngv aqv. Gorngv mbuo lueic hnangv naaiv hnangv wuov. Maaih nyei fai? Meih gamh nziex meih nyei ong-buoc maaz-buoc nyei fai? Meih gamh nziex meih nyei nqox nyei fai? Meih gamh nziex meih nyei auv nyei fai? Yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Naaiv zien sic. Naaiv pou-tong naaic yie gorngv mv diuh gouv yiem wuov cai-doix wuic lorqc. Mv baac naaiv mv zeiz cai-doix wuic se mv baac yie gorngv duqv nyei. Yie mv oix gorngv mv deix i hmuangv nyei mienh nyei mbuox. Ninh mbuo i hmuangv maaih dorngx mv horpc daaih nzaeng jaax. Nzaeng jaax liuz nor, ninh nqox ndo wuov, yiem wuov caeng dangx ndoqv jienv wuov, ndo wuov nyei zoux ninh nyei gong. Ninh ndoqv jienv wuov zoux ninh nyei gong liuz, ninh auv heuc ninh zong fanh ziu mv bei, zong haaix nyungc mv bei. Ninh zorqv ndo wuov fanh ziu jui daaih, zorqv ndo wuov fanh ziu bun daaih yiem wuov zong. Ninh mbuo nzaeng jaax, ninh nqox mv gorqv jaang, gorngv ninh auv oix hnangv haaix nor zoux bun ninh. Ninh auv zorqv junh daaih hnyapv longx-longx nyei, hnyapv mbapv zietc nyei. Ninh nqox mv buatc, ninh nqox mv hiuv. Aav dangh zuov duqv ninh hiuv aeqv, ninh auv zorqv junh zaaux gomv jienv ninh nyei nqorngv weic zuqc ninh ndoqv jienv yiem wuov zong ninh nyei ga'naaiv. Ninh auv zorqv junh gomv jienv ninh nyei nqorngv, zorqv fan-ziu juih cutv daaih nqaux ninh, mborqv ninh. Ninh maiv haih biaux, nzunc naaic biaux mingh haaix? Junh gomv jienv mbuo mi'aqv. Mingh wuov ndaangc yaac junh gomv, nqa'haav yaac junh gomv nzoih nzengc mi'aqv. Ninh auv zorqv fan-ziu juih daaih dueiv ninh, mborqv ninh, mborqv gau ninh king njiec wuov ceng dangx mingh, muangv wuov mingh. Zoux hlo kamv nziex gau ninh nyei auv. Haiz ninh nyei auv nyei qiex bieiv bieiv nyei cuotv nor, hnangv juv nor maatv jienv dueiv lorz dorngx bingx loh. Maaih nyei, maaih deix nqox gamh nziex gauh auv. Maaih deix auv gamh nziex gauh nqox. Nqox haaix zanc yaac diuv nquin jienv yiem. Mingh wuov naaic, nqox mingh mingh nor sekv-sekv nyei, mv baac aav dangh ninh nzuonx nor zuqc mbungh jienv oc. Se gorngv ninh diuv mv nquin nzuonx nor longx nyei. Se gorngv haaix zanc haaix muonz ninh diuv nquin jienv nzuonx nor, nzuonx daaih ceng dangx mborqv mbaang nzengc, njongc mborqv tong nzengc, ndau wuov nyei nzormc yienv ninh mborqv huv nzengc. Die diuv nquin nzuonx biauv nor, fu'jueiv auv-jueiv gamh nziex gau sin zinx nzengc. Gamh nziex maaih deix hnangv nor. Yie daaih naaic taux, meih gamh nziex haaix dauh? Meih gamh nziex haaix nyungc? Fai maaih haaix dauh gamh nziex meih? Yiem naaiv muangx nyei mienh, yiem naaiv muangx nyei mienh, naaiv benx waac-naaic, waac-zaah naaic taux mbuo ganh. Meih gamh nziex haaix nyungc? Ih zanc naaiv yiem meih nyei ziangh maengc, se gorngv maaih yietc nyungc meih buatc mv duqv, buatc nor gengh se haeqv haic, meih gamh nziex haic aqv. Naaic haaix nyungc? Da'nyeic joux waac, meih gamh nziex haaix dauh? Gamh nziex nqox, gamh nziex auv, gamh nziex ong-buoc maa-buoc, gamh nziex ong-daa maa-diev, gamh nziex laangh ziouv, gamh nziex baeqv, gamh nziex juoh, gamh nziex haaix dauh nyei fai? Maaih haaix dauh meih gamh nziex gau, weic zuqc ninh mbuo yiem meih nyei seix zeiv, yiem meih nyei ziangh maengc naaic, ninh mbuo zoux bun meih ndau wuov gamh nziex jiex jaax mi'aqv. Liuz aeqv, meih buatc meih haiz nor gengh gamh nziex gau. Fai meih naaic ciouv gau, meih naaic doqc gau, meih naaic orqv gau, maaih mienh gamh nziex meih nyei fai? Meih haih benx maa, haih benx die, meih nyei fu'jueiv gamh nziex gau meih, weic zuqc meih ciouv haic, nqoi nzuih nor, bu'juonh taux, zaux-ndiqv taux, ba'ngaengv taux nqorngv fai? Benx waac-naaic bun taux mbuo muangx nyei mienh. Se gorngv meih maiv gamh nziex haaix nyungc, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh maaih nyungc baav mbuo gamh nziex. Mouz dauh mienh maaih nyungc baav mbuo gamh nziex. Oc, yie yietc dauh yie, yie gamh nziex, yie gamh nziex nda'maauh. Yie gamh nziex nda'maauh. Yie gamh nziex naang. Naang naaiv gengh maiv oix yietc deix. Yie gamh nziex nda'maauh, gamh nziex naang. Yie buatc nda'maauh buatc naang naaiv gengh youx gau. Naaic benx yie gamh nziex. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux gamh nziex nyei jauv. Mienh, yie gamh nziex haaix dauh nyei fai? Mbuo baamh mienh nor, yiem yie hiuv, mv maaih yietc dauh dongh wuov yie gengh gamh nziex gau, maiv oix buatc, mv oix buangh, buatc mv duqv, buangh mv duqv naaic. Mv maaih. Gorngv taux mbuo baamh mienh. Mv baac Tin-Hungh nor, yie gamh nziex Tin-Hungh taux gamh nziex maiv zoux zuiz, weic zuqc mienh mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc yie. Hnangv naaic yie zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien, yie zuqc zoux horpc caux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yie gamh nziex Tin-Hungh daaih yie ndau wuov nyei mv caux Tin-Hungh gorngv waac, gamh nziex maiv caux Tin-Hungh gorngv waac, gamh nziex maiv caux Tin-Hungh jiu tong, gamh nziex mv mingh lorz Tin-Hungh, hnangv heuc ninh benx aa die, hnamv yie nyei aa die, tin-dorngh Diex wuov, mv zeiz gamh nziex hnangv nor. Liuz aeqv, da'faam joux waac naaic, haaix dauh gamh nziex yie nyei fai? Gorqv-kaeqv yie hnamv cuotv gorngv maaih mienh gamh nziex yie nyei fai ni? Yie hiuv duqv maaih mienh maiv oix yie. Naaic yie hiuv nyei, maaih mienh camv nyei maiv oix yie. Mv baac Maaih mienh gengh gamh nziex yie nyei fai? Yie hnamv mv cuotv, mv baac nziex maaih fai mv maaih, dongh yie ei yie hiuv nor yie hnamv mv cuotv. Hnangv nor jiex mingh yie dorh mbuo daaih mangc i jiex yiemc Ging-Sou liuz aeqv, yie dorh mbuo mingh mangc deix taux mbuo pou-tong mbuo baamh mienh gamh nziex nyei jauv. Dorh mbuo daaih mangc i yiemc Ging-Sou. Da'yietv yiemc Ging-Sou se yiem Cong-Mengh Sou da'4 zaang 23 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Meih oix zuqc goux longx meih nyei hnyouv. Yie oix zuqc goux longx yie nyei hnyouv. Meih oix zuqc goux longx meih nyei nqorngv-famv. Yie zuqc goux longx yie nyei nqorngv-famv. Weic zuqc maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mun hnyouv, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo ndortv hnyouv, caux maaih ziex nyungc zoux bun mbuo kuonx hnyouv. Saa^lo^morn Hungh Diex butv zoih jiex, maaih longx jiex ziangh maengc njien-youh jiex yiem seix zaangc, maiv maaih haaix dauh baamh mienh njien-youh jiex ndongc Saa^lo^morn, maiv maaih aqv. Zinh zoih maaih camv gau, longc maiv hingh, bou camv gau, nouh camv gau, nouh gauv nouh beiz camv gau, baengh maanh camv gau, yiem ndo wuov dorngx njien-youh jiex, hungh diex jiem-laanh dinc jiem nyei, maaih jiem-bunh nyaanh bunh, maaih jiem-gen nyaanh gen, maaih ninh duqv longx gau, oix ninh nyei buoz maiv zuqc ndorn yietc dangh, oix nyanc haaix nyungc duqv, oix zoux haaix nyungc nuqv mienh, nuqv mienh, nuqv mienh zoux liuc leiz nzengc bun ninh. Ninh benx yietc dauh duqv longx jiex, butv zoih jiex, mbienc jiex, horpc zuqc njien-youh jiex, horpc zuqc benx a'hneiv jiex wuov dauh baamh mienh yiem baamh gen. Mv baac ninh setv mueiz daaih, ninh zuqc ndortv njiec, weic laaix ninh maiv goux longx ninh nyei hnyouv, weic laaix ninh maiv zaangh Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac, weic ninh maiv zaangh ninh nyei die, ndaangc ninh nyei die daic paaiv bun ninh nyei waac heuc ninh zoux nyei wuov, ninh maiv ei jienv zoux taux setv mueiz. Se eix leiz se ninh maiv goux longx ninh ganh nyei hnyouv hanc m'sieqv dorn. Saa^lo^morn, yie benx zaah nqorngv-famv, zaah mbuo baamh mienh nyei eix leiz nyei fiem-fingx nyei fin-saeng. Mbuo zaah mangc Saa^lo^morn nyei ziangh maengc. Saa^lo^morn nyei ziangh maengc ninh maaih yietc nyungc ninh ndo wuov zoux daaih mv maaih kuv nyungc zeiv, zoux daaih maiv zuqc, zoux daaih maiv horpc se ninh ba'laqc hanc m'sieqv dorn camv jiex ndaangc. Naaic benx Saa^lo^morn nyei, benx Saa^lo^morn zoux dorngc, benx Saa^lo^morn zoux daaih maiv horpc jiex nyei nyungc zeiv yiem ninh nyei ziangh maengc. Saa^lo^morn hanc m'sieqv dorn camv jiex ndaangc. Meiv Guoqv nyei waac heuc womanizer. Womanizer se ngorc m'sieqv dorn, hanc m'sieqv dorn, dorh ndo wuov m'sieqv dorn daaih, dorh m'sieqv dorn daaih longc a'nziaauc weic mbuo ganh nyei oix. Dongh norm dorngx, mv baac mbuo maaih ziex nyungc ninh zoux longx, ninh ndortv ninh suei se weic laaix ninh mingh longc ganh fingx Janx. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx longc, Tin-Hungh heuc mv dungx mingh longc ganh fingx Janx, weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Liuz ninh maiv muangx. Saeng haic Saa^lo^morn maaih yietc norm ปัญหา, maaih yietc kang sic, maaih yietc kang jauv yiem ninh nyei ziangh maengc se ninh saeng haic. Ninh horpc zuqc im mingh gauh longx deix mv baac mv duqv im. Aeqv, ninh longc auv caux ganh fingx Janx dorh jienv ninh mbuo buoqc zaangc nyei zienh daaih ninh nyei hungh diex jiem-laanh dinc, zoux bun hungh diex jiem-laanh dinc mbaaix. Mv baac ninh maaih waac longx haic nyei waac njaaux mbuo. Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv. Ninh maiv duqv goux longx ninh ganh nyei hnyouv, ninh ndortv ninh ziqc zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuox mbuo goux longx ganh nyei hnyouv weic zuqc nyungc-nyungc longx ciouv naaic butv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Gamh nziex nyei jauv benx yietc nyungc qaqv gunv taux meih nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv. Liuz aeqv, mbuo buatc ninh donv mbuo, heuc mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv weic zuqc gamh nziex nyei jauv ninh haih gunv taux naaic. Liuz jiex mingh, Baulo, Baulo sai-gorx, yaac hnangv nor tengx mbuo bieqc hnyouv. Baulo sai-gorx yaac fiev waac daaih donv mbuo jiu-baang mienh. Ninh gorngv, se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac bun Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc, yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic mienh muoz, gamh nziex nyei sic se benx yietc nyungc m'nqorngv-famv nyei baengc, yietc nyungc gunv hnyouv nyei baengc. Gamh nziex nyei qaqv benx cuotv daaih gunv wuov dauh, ninh maiv haih gunv maiv njiec, ninh maiv haih tiuv ganh nyei ziangh maengc, maiv haih tengx ganh yiem horpc nor, ninh ziouc bun gamh nziex nyei qaqv gunv zuqc ninh aqv. Se gorngv mbuo bun ninh gunv zuqc mbuo nor, mbuo ziouc benx ninh nyei nouh. Meih gamh nziex haaix nyungc, meih gamh nziex gau wuov nyungc, buatc buatc mv duqv, haiz ninh nyei mbuox zungv mv duqv, buatc nor sin zinx nyanc nyanc nyei cuotv hanc nzengc. Hnangv nor, meih bun wuov nyungc gunv meih mi'aqv. Meih bun wuov nyungc maaih qaqv maaih lingc gunv meih mi'aqv. Nyungc zeiv yie gorngv jiex mbuox mbuo, maaih deix mbuo haiz nyei, yie gorngv jiex nyei, mv baac dongh mv gaengh haiz wuov deix bun mbuo haiz nzunc. Yie mbuo nyei mienh muoz, yie mbuo nyei mienh muoz maaih dauh m'sieqv dorn mv gorngv ninh nyei mbuox, ninh benx Giduc mienh. Ninh buatc mv duqv gu'nyuoz, gu'nyuoz ndongc haaix hlo ndongc haaix faix yaac baac ninh buatc mv duqv. Se gorngv ninh buatc nor, ninh gengh guaav jiez sin tiux biaux wuov norm ziangh hoc aqv, ndongc biaux nda'maauh, ndongc biaux jiepv, ndongc biaux haaix nyungc dongh wuov liemh zeih haih zorqv ninh nyei maengc wuov norm ziangh hoc wuov. Yie mbuo mingh mbenc, mbenc yie nyei dorn nyei dorn-hlo nyei hnaangx, mingh mbenc ndau wuov cing-jaa mbenc nyei dorn-hlo nyei hnaangx. Yie hiuv duqv yie mbuo wuov dauh mienh muoz ninh ndongc naaic gamh nziex gu'nyuoz. Ninh zouv lai-hnaangx yiem wuov mienh muoz nyei caengh dangx. Ninh cuotv ndau wuov nyei, zoux gau haaix norm mbe buatc norm gu'nyuoz wuov maengx gorqv. Ninh daaih tiux tin deic dongz nyei, mv gunv ndau wuov maaih haaix nyungc, ninh daaih borngz gan mienh camv mbu'ndongx daaih tiux cuotv haav gaengh ka'ndau nzengc. Laaic gorngv domh naang bieqc wuov biauv daaih ndau wuov nyei ndeng jiex jaang haih nyorqv mienh. Setv mueiz naaic daaih, maaih nduqc norm gu'nyuoz faix gau, zungv lomh ndau buoz-ndoqv-bieiv, nyau jienv maengx ndau wuov biauv-gorqv hnangv, nyau jienv maengx njongh gorqv hnangv. Zoux bun ninh gamh nziex gau biaux maengc nyei. Hnangv naaic, gamh nziex nyei, ninh, waac naaic se ninh gauh hlo wuov norm gu'nyuoz fai wuov norm gu'nyuoz gauh hlo ninh? Ninh gauh maaih qaqv wuov norm gu'nyuoz fai wuov norm gu'nyuoz gauh maaih qaqv ninh? Mv baac meih gamh nziex nyei ziangh hoc naaic, ninh ndongc haaix faix, meih daaih zuqc biaux, biaux weic meih youx ninh, maiv oix ninh. Liuz aqv, mbuo hnangv nor gamh nziex ninh, mbuo za'naaic bun qaqv ninh gunv mbuo mi'aqv. Domh mienh domh deiv yaac benx domh mienh, mv baac bun wuov norm gu'nyuoz m'zing buatc dangh hnangv, biaux duqv oix nangh oix daic nyei. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv. Gamh nziex nyei qaqv gengh hlo haic, haih gunv duqv ziangh laanh mienh, zoux bun mbuo haih suei ninh. Hnangv naaic mbuo gamh nziex nyei jauv, mv daan ndau wuov gunv taux mbuo nyei sin, gunv mbuo nyei hnyouv, mv baac haih gunv zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Yiem deix mbuo gamh nziex haaix nyungc? Nor yie daaih dorh mbuo mangc, dorh mbuo saauv mangc taux pou-tong mbuo baamh mienh gamh nziex nyei jauv. Mv norm leiz-baaix norm nziex mbuo haih mingh duqv taux mbuo naaiv. Liuz zuov mbuo buangh dingh nzunc daaih aengx gorngv mengh muonc. Mienh muoz oix hiuv muonc nor zuqc zimh gan jienv mingh oc. Ndau wuov nyei yie dorh janx waac daaih ndaangc, weic zuqc janx waac maaih ndie-sai, maaih jiex yiemc guai haic nyei ndie-sai, hnyouv nyei ndie-sai, buonv-sin nyei ndie-sai, nqorngv-famv nyei ndie-sai, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv zaah, ninh mbuo cuotv mv deix mbuox. Ninh mbuo cuotv mv deix mbuox daaih naaiv betc baengc. Ih zanc mv deix janx nyei, janx mbuox daaih ndaangc naaiv benx Meiv-Guoqv nyei waac naaiv benx baengc mi'aqv, benx baengc gunv zuqc mienh, benx nqorngv-famv nyei baengc, benx hnyouv nyei baengc gunv zuqc mienh mi'aqv. Yietc nyungc, yie mv doqc janx waac aqv. Yie an naaiv dongh wuov meih mbuo haaix dauh oix zaah muonc, haaix dauh oix doqc muonc, oix zaah muonc, mbuo mienh nyei dimv nzaangc sou yaac mv maaih. Ndau wuov nyei, oix zuqc mingh doqc Janx nyei hnangv. Se gorngv oix hiuv muonc, oix doqc muonc taux mv deix baengc nyei jauv benx gamh nziex oc. Naaiv yietc zungv benx gamh nziex nyei baengc hnangv haaix nor haih hoic zuqc mienh, zoux bun mienh maaih deix oix zuqc nyanc ndie, maaih deix oix zuqc ndau wuov mingh lorz ndau wuov ndie-sai tengx, oix zuqc mingh lorz orn hnyouv sai, mingh lorz nqorngv-famv nyei sai tengx wuov, ninh mbuo butv cuotv nyungc baengc. Yietc nyungc se benx gu'nyuoz. Gu'nyuoz fai maaih ndau wuov buoz-zaux camv nyei gaeng. Maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo buatc mv duqv wuov maaih buoz-zaux camv nyei gaeng, ziex jieqv ziex jieqv zaux nyei wuov, hnangv ndau wuov nyei gu'nyuoz la'haaix deix naaic benx buoz-zaux camv nyei gaeng naaic. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo butv cuotv naaiv nyungc nqorngv-famv nyei baengc daaih ninh mbuo buatc mv duqv. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo gamh nziex se benx naang. Naang haih maaih ndau wuov buatc ninh lui mingh lui daaih nyei, buatc ninh a'mangc gau, buatc ninh ndau wuov maiv maaih nzueic nyei eix leiz mienh maaih deix buatc mv duqv. Buatc nor haih, se gorngv mbuo biaux mv hingh nor, maaih dauh baav mienh biaux mv hingh nor, ninh mbuo za'naaic liemh zeih muangv fopv njiec wuov mingh. Weic zuqc gamh nziex gau, maiv haih biaux, biaux maiv hingh liuz nor, za'naaic mbuo nyei buonv-sin, aa deix yie dorh mbuo mangc muonc taux naaic. Aa deix yie dorh mbuo mangc muonc taux mbuo nyei nqorngv-famv zoux nyei gong, ndau sin zaangc zoux nyei gong hnangv haaix nor. Naaiv kungx gorngv deix taux dongh wuov pou-tong ninh mbuo zaah daaih benx baengc nyei jauv bun mbuo lungh ndiev mienh. Maaih deix gamh nziex gu'nyuoz, maaih deix gamh nziex naang, maaih deix gamh nziex hlang. Faaux hlang nyei dorngx nor, ninh mbuo faaux mv duqv loh, ndau wuov nyei faaux hlang diqv dien hnangv faaux mingh naaic njuonv njuonv nyei liemh maiv haih njiec. Se gorngv ninh mbuo faaux tei oc, ninh mbuo faaux nyei ziangh hoc se mv mangc njiec ga'ndiev. Ninh mbuo faaux i ziex napv faaux, faaux mingh qiemx zuqc mingh zorqv ga'naaiv, yietv faaux taux gu'nguaaic zorqv jienv ga'naaiv liuz aqv, cin-maanc mv dungx mangc njiec ga'ndiev. Yietv mangc njiec ga'ndiev, o yo, naaiv yie faaux hlang gau nor, liemh zeih sin zinx aqv. Sin zinx nyanc nyanc nyei, souv maiv dingc, zaangv sin maiv jienv, aav dangh za'naaic fopv gan jienv naaic tei ndortv jienv njiec. Maaih mienh gengh butv duqv hniev haic. Maaih mienh gengh butv duqv seix haic taux gamh nziex nyei jauv, gamh nziex hlang nyei jauv. Maaih deix gamh nziex bieqc cin ndaix. Maaih mienh gamh nziex maiv bieqc cin ndaix. Cin ndaix, ndau wuov nyei yietv bieqc mingh cin ndaix, yietv ndaix faaux nor, o yo, sin zinx nzengc, cuotv hanc nzengc, ndau wuov buoz juonh tin juonh deic, nanv tin nanv deic nyei, gamh nziex gau. Ndau wuov nyei kungx nzauh heix jienv cin ndaix ndortv, nzauh heix jienv cin ndaix ndortv, aav dangh ndau wuov ndaatv nquatv fai ndau wuov nyei ziex nyungc ziex nyungc waaic, gamh nziex hnamv naaiv hnamv wuov, faaux gu'nguaaic mingh aav dangh nziaaux buonc cin ndaix dongz diqv dien nor, daic loh, daic loh, daic loh. Haeqv gau ninh mbuo gamh nziex gau, gengh haeqv duqv seix haic, haih butv baengc, haih zutc qiex, mba'nziu haih dingh, zoux gong maiv hingh, mba'nziu haih dingh, haih zoux bun mienh daic nyei. Mv deix jauv naaiv gengh zien sic, maaih camv nyungc cingx daaih benx cuotv baengc ninh mbuo ndie-sai duqv zaah daaih. Maaih deix gamh nziex juv, maaih deix gamh nziex haic juv, lengc jeiv nyei se gorngv faix nyei ziangh hoc juv ngaatc jiex, fai zuqc juv zunc haeqv jiex, haeqv duqv siem haic, haeqv duqv seix haic nor, ziangh seix za'naaic gamh nziex juv. Buatc juv nor haih king nyei, buatc juv nor haih muangv nyei wuov nyungc. Gamh nziex nyei jauv maaih deix hnangv nor. Jiex mingh maaih deix gamh nziex nyei jauv se mba'ong, haiz mba'ong mbui, haiz buatc mba'lingc njapc njapc nyei, maaih mienh haiz mv duqv mba'ong mbui. Mba'ong mbui lomh lomh nyei nor, gengh tiux deic dongx nyei, lorz dorngx bingx aqv. Gengh gamh nziex haic. Yie mbuo mv biauv ndau wuov, yie mbuo nyei ndau wuov sieqv-faam ninh maaih dauh loz-miu. Ninh maaih dauh loz-miu nor, o, korv-lienh gau dauh loz-miu dorn. Haaix zanc ndau wuov nyei mba'ong mbui lomh lomh nyei nor, ninh daaih lorz jauv tiux bingx loh, tiux bieqc coux-ndiev jaa norm dorngx gorqv, ninh daaih biaux mingh bingx, bingx jienv yie mbuo lorz ninh mv buatc. Mv zeiz kungx mienh hnangv, saeng-kuv yaac maaih naaiv nyungc baengc, saeng-kuv yaac maaih naaiv nyungc gamh nziex nyei. Maaih mienh gengh gamh nziex mba'ong mbui fai gamh nziex mba'lingc. Maaih deix gamh nziex nyei jauv haih benx sim, hnangv wuov mbuo mingh buangh ndie-sai, ndie-sai ndau wuov sorqv ndie daaih, ninh mbuo zorqv wuov sim daaih baqv bieqc mbuo nyei buoz fai baqv bieqc mbuo nyei naaiv camv-zuih fai mbuo nyei gu'kuotv norm naaiv. Maaih deix mienh buatc mv duqv sim. Buatc sim nor gengh se njuonh njuonv nyei, guiuv guiuv nauc nauc nyei, gamh nziex haic naaic kuv sim. Mangc gaax sim ndongc naaic ndaauv, sim ndongc naaic laic, hnangv nor haih bieqc yie nyei ndopv, bieqc nyei ndopv naaic hnangv nor zoux, dangh baqv yie mun, baqv yie waaic, zoux bun yie nyei ndopv tong, zoux bun yie nyei gu'nyuoz orv waaic, zoux bun yie nyei jaan waaic, gamh nziex haic naaic kuv sim. Maaih deix gengh butv baengc daaih, ndie-sai oix baqv ndie yaac baqv mv duqv, oix zuqc bun ndie nyanc hnangv. Sim, buatc sim zungv buatc mv duqv nyungc. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex nyei jauv benx buangh mienh camv. Mingh mienh camv nyei dorngx naaic ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo ganh lengh lengh nyei duqv nyei, ndoqc ndoqc nyei duqv nyei, fai caux mienh camv mv camv zoqc nyei i ziex dauh duqv nyei. Mv baac yietv mingh mienh camv nyei dorngx, mienh camv njorqc njorqc nyei nor, maaih mienh gamh nziex haic. Aengx lengc jeiv nyei, mv dungx heuc ninh mbuo cuotv mingh gorngv waac. Se gorngv yiem mienh camv nyei dorngx aengx dorng jienv mienh camv naaic waac ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc yiem mienh camv nyei dorngx gorngv waac nor, wuov nzunc naaic gengh njiec haih cuotv houx nyei. Maaih ziex dauh gengh domh mienh domh deiv njiec haih cuotv houx nyei. Cing-mborqc naaic dongz duqv seix gau, cing-mborqc za'naaic ndo wuov ngaengc mingh, zaux ngaengc, cing-mborqc ngaengc mingh, liemh mv haih nyuotv daaih, liemh mv haih yangh jauv. Maaih deix gamh nziex yiem mienh camv nyei dorngx, maaih deix gamh nziex oix zuqc gorngv waac yiem mienh camv nyei dorngx. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex ndau-kuotv, ndau-kuotv fai ndo wuov hepc nyei dorngx, ndo wuov nyei, yietv mingh haaix norm dorngx hepc nyei, mapv mengh mapv hmuangx nyei nor, ninh mbuo gamh nziex haic oc. Bieqc, maaih mienh bieqc mv duqv ndau-kuotv, bieqc mv duqv hmuangx nyei dorngx, gorqv hmuangx haaix norm dorngx ndo wuov gorqv hmuangx nor, buatc mv duqv, buatc gorqv hmuangx mingh yiem gorqv hmuangx nor, ndo wuov haih cuotv sic bun mbuo. Maaih mienh gamh nziex, maaih janx gamh nziex hnangv naaic camv gau. Mienh muoz hiuv nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo dorh mienh mingh, dorh mienh mingh ndo wuov nyei ziux ninh mbuo nyei baengc. Maaih deix ninh mbuo oix zuqc dorh mingh yiem jienv yietc norm qongx lengh nyei. Mbuo mienh waac haiz maaih deix baengc mienh gorngv dorh mingh dapv nzoh-kuotv. Se mv zeiz za'gengh nzox mv baac ninh mbuo zoux daaih dorngx hepc nyei bun baengc mienh bieqc mingh bueix jienv. Liuz ninh mbuo ziux nyei ga'naaiv naaic an fatv nyei, mbuo nyei hmien yaac nitv fatv nyei, mbuo nyei sin mbuo zuqc yiem dingc nyei, mv dungx dongz, bun janx ziux mangc mbuo nyei mbungv, ziux mangc mbuo nyei jaan, ziux mangc mbuo nyei orv, ziux mangc mbuo nyei baengc yiem gu'nyuoz ndo nyei mbueiz nyei dorngx wuov. Ndie-sai oix zuqc mbuo baengc mienh mingh yiem naaic nyungc dorngx, maiv mengh maiv hmuangx nyei yiem jienv wuov, ninh mbuo ziux lauh deix nyei. Maaih ziex dauh maaih baengc hniev gau, maaih baengc kouv gau, gamh nziex, gamh nziex mv bieqc mv norm ndo wuov ninh mbuo ziux baengc mienh nyei dorngx. Maaih deix bieqc mingh gamh nziex gau, bieqc mingh hnangv, janx mv gaengh duqv ziux aqv. O yuv, naaiv yie yiem jienv dorngx ndongc naaiv hepc, maiv mengh maiv hmuangx nyei, hepc gau yie yaac mv haih dongz. Maaih deix za'naaic muangv naaic gu'nyuoz mingh, muangv naaic gu'nyuoz mingh, ninh mbuo zuqc baeng cuotv daaih, zorqv cuotv daaih, liemh za'naaic gamh nziex mv haih ziux aqv. Maaih ziex dauh baengc mienh, mv zeiz kungx mienh hnangv, liemh janx camv gau, gamh nziex ndo wuov ndau-kuotv fai hepc nyei dorngx. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex nyei jauv se benx ndo wuov la'hlopv. Buatc ninh mbuo gengh maiv oix la'hlopv, buatc mv duqv haaix nyungc la'hlopv, haaix nyungc yaac oix zuqc fioux nzengc nyei. Ninh mbuo nyei buoz haaix zanc yaac oix zuqc nzaaux nzengc nyei. Ninh mbuo nyei lui-houx oix zuqc nzox nzengc nyei. Dongh wuov ninh mbuo la'hlopv nzauh heix naaic mangc mv buatc nyei gaeng. Ndo wuov nzauh heix maaih gaeng haih nitv mbuo nyei ndopv, maaih gaeng haih benx zoux bun mbuo benx baengc. Maaih mienh ninh mbuo zuqc yietc hnoi nzaaux buoz ziex nzunc ziex nzunc nyei, nzaaux sin ziex nzunc ziex nzunc nyei, nzaaux baac liuz, aav dangh yaac haiz mbuo nyei buoz aengx la'hlopv, haiz mbuo nyei sin aengx la'hlopv, aengx mingh nzaaux, yietc hnoi nzaaux ziex nzunc nyei buoz, nzaaux ziex nzunc nyei sin, weic zuqc gamh nziex la'hlopv. Yiem nqorngv-famv kungx, naaiv yie mingh muoqv dangh mv norm dorngx mi'aqv, la'hlopv mi'aqv loh. Naaiv yie mingh nanv dangh wuov gaengh sun, la'hlopv mi'aqv loh. Yie mingh zueiz dangh mv norm ei naaiv, a'jang haaix dauh zueiz jiex nziex ninh mbuo maaih baengc fai? Nziex ninh mbuo lui-houx la'hlopv fai? Ninh mbuo mv duqv nzox lui-houx fai? Ninh mbuo zueiz liuz naaic nziex maaih gaeng maaih baengc yiem naaic. Yie ndo wuov mingh zueiz zuqc, hnangv naaic nor yie nyei houx yaac hlopv mi'aqv. Yie zuqc nzox aqv, jaiv lui-houx daaih nzox aqv. mv deix benx pou-tong gamh nziex nyei jauv camv haic nyei, haih gunv taux ziex dauh mienh. Hnangv naaic, gorngv taux ndau wuov nyei gamh nziex nyei jauv se maaih camv haic. Hnangv nor, ndau wuov nyei yie ziux norm fangx bun mbuo mangc naaiv dongh jangx wuov gorngv taux wuov oc. Jangx gorngv taux wuov pou-tong gamh nziex nyei jauv. Maaih deix mienh gamh nziex ciex ndaix ndongc haaix yaac maiv laengz bieqc, ciex ndaix ndongc haaix go yaac koi cie hnangv. Se gorngv maiv cie koi liuz nor, maiv mingh aqv. Maaih mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung camv gau, oix mingh mangc mienh muoz, oix mingh Taiv deic, oix mingh Laauv deic, mingh Janx-Zei Guoqv, mingh ziex norm deic-bung. Mv baac maaih ziex dauh mbuox yie gorngv, maiv haih mingh oc, mbenc hnyouv ziex nzunc daaih. Ndau wuov nyei gamh nziex haic ciex ndaix. Gamh nziex maiv bieqc ciex ndaix. Gengh, maaih deix gengh gamh nziex duqv kouv haic. Gengh gamh nziex duqv kouv gau. Maaih deix gamh nziex hlang, ndau wuov yietv faaux hlang nyei jauv nor gamh nziex haic. Maaih deix gamh nziex sim, maaih deix gamh nziex gu'nyorc, gu'nyorc fai gu'nyorc, maaih deix gamh nziex juv, maaih deix gamh nziex mienh camv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo butv cuotv gamh nziex nyei jauv. Hnangv nor mbuo mv norm leiz-baaix nor, gorqv-kaeqv aac, mbuo gorngv mbuo naaiv ndaangc, yie buatc mbuo longc ziangh hoc jiex lauh aqv, yietc norm ziangh hoc aqv nor, ndau wuov nyei dingh jienv waac naaic, da'nqaang nyei waac naaic bun taux mbuo se dongh jangx jiez gorn wuov, meih gamh nziex haaix dauh nyei fai? Meih gamh nziex haaix nyungc nyei fai? Meih gamh nziex gau haaix nyungc? Meih gamh nziex gau haaix dauh? Ndau wuov nyei, fai ndau wuov nyei, maaih haaix dauh gamh nziex gau meih fai? Gamh nziex mv buatc meih, gamh nziex mv haiz meih nyei fai? Benx dongh waac naaic bun mbuo. Se gorngv mbuo gamh nziex haaix nyungc camv jiex ndaangc nor, mbuo bun wuov nyungc gunv zuqc mbuo mi'aqv. Aeqv, mbuo benx ninh nyei bou, mbuo benx ninh nyei nouh hnangv. Se gorngv mienh gamh nziex gau mbuo nor, mbuo maiv haih tengx wuov dauh mienh aqv. Mbuo haih benx ciouv jiex ndaangc, mbuo haih benx doqc jiex ndaangc, mbuo haih benx orqv jiex ndaangc. Hnangv nor dorh wuov deix waac naaic daaih bun mbuo. Meih gamh nziex haaix nyungc? Meih gamh nziex haaix dauh? Fai maaih haaix dauh gamh nziex meih? Tov bun mv deix buo joux waac naaic bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv. Ok. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng. Fin-saeng gorngv nor yie bieqc hnyouv taux deix gorngv gamh nziex jauv se hnangv haaix nor lorqc. Fin-saeng gorngv buatc gamh nziex ziex nyungc. Yie naaiv yie samx mangc gaax yie gamh nziex hnyouv dongh fin-saeng gorngv daaih nyei. Hnangv gorngv gu'nyuoz mv nangc gamh nziex. Nda'maauh nor mbuo mv nangc buatc naaiv, buatc maaih deix gamh nziex, maaih deix mv gamh nziex. Naang nor se mv nangc gamh nziex oc. Hnangv fin-saeng gorngv gamh nziex auv nor, mv nangc gamh nziex auv, mv baac gorngv mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex fai nor, mv zeiz gamh nziex mv baac hnangv gorngv nor wuov, muangx ninh fai nor wuov, hnangv janx geng jai nor mbuo mienh waac mv hiuv duqv gorngv nor. Ging hnyouv, ging hnyouv, ging hnyouv taux ninh fai la'haaix jauv la'ndaa maaih nyei, gorngv ging gamh nziex nor, hnangv weic zuqc nduov wuov, yie mv zuqc jiex nduov wuov, nduov zorqv nduov wuov, junh tongx jienv nqorngv mborqv naaic, yie mv gaengh buatc, yie mv gaengh duqv jiex norm, yie mv gaengh duqv jiex norm. Naaiv benx jienv sinx, deix mienh jienv sinx. Mv baac gorngv ninh mbuo nyei mbuox. Ninh nor wuov, mv baac yietc nyungc ninh nyei gamh nziex se haiz gamh nziex, mv zeiz gengh gamh nziex nor. Fin-saeng gamh nziex sim naaiv baqv ndie naaic, janx daaih baqv mbuo mbuoqc dorn naaic haiz orv sui gorx ga'sie ndamv mv mangc aqv, ndamv mv mangc aqv, mangc dieh bung ninh naaiv zoux jienv hnyouv naaiv, baqv dangh ninh mv mun lorqc, baqv dangh mv mun ba'daqv dangh ninh nor. Haaix zanc mingh baqv ndie naaiv, baqv liuz naaiv gorngv, o, ndie-sai muoc nyei buoz, mbuo buoz gengh mau gorx baqv mv mun nor, yie daaih gorngv, yie ganh gorngv orn yie ganh hnyouv nyei. Buoz heng nyei, mv baqv mbuo mun. Ninh buoz heng gorx baqv yie haiz mv mun nyei deix naaiv. Yie laengz zingh ninh oc, naaiv ninh jatv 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 deix ziex dauh baqv, zanc baqv ndie naaiv zanc haaix nor gorngv, zien naaiv mun deix lorqc, mun deix nyei haiz gamh nziex sim nyei lorqc. Sim nor faix mv baac haiz, fu'jueiv ninh bieqc mbuo nyei orv nor haiz gamh nziex deix. Mv baac fin-saeng nor wuov yie maaih dauh dorc orqc, nyei dorc naaiv se benx wuov nyei sieqv dorn nyei dorc lorqc, mv baac mbuo heuc dorc se ninh benx nziaamv-gaam orqc. Benx nziaamv-gaam baengc nor ninh zuqc baqv ndie. Ninh baqv ndie ninh baqv ndau ga'sie, ga'sie nutv ga'hlen deix dangh ninh baqv naaic. Ninh ndorm-ndorm oix zuqc baqv nyei. Ninh zorqv deix ndie da'yietv zatv, ninh yietv koi ga'sie da'yietv baqv jienv zatv, jangx mv maaih nyungc cuotv nor. Mv baac ndau wuov ninh nyei muoc naaic, ninh nyei muoc naaic, buatc ninh nyei dorc haaix ndau koi ga'sie daaih baqv liuz zatv ndie bieqc nor, ninh za'naaic muangv nyei. Ninh gengh hnangv naaic, maiv longh nyei, maiv longh mingh m'zing mbiaanc mbiaanc ninh taaih gamh nziex nor, zuqc longc ziangh hoc lauh deix ninh norm fangx naaic jangx jienv ninh nqorngv-famv naaic gamh nziex gorx, gamh nziex gorx ninh sim bieqc ninh ga'sie la'haaix. Se buatc gorngv daaih fin-saeng gorngv daaih naaic za'gengh zien nyei benx gamh nziex naaic benx yietc norm baengc oc fin-saeng. Benx norm domh baengc. Benx norm domh baengc. Naaic duqv hiuv dauh muoc nor ninh gamh nziex daaih hepc nyei dorngx wuov. Caux ninh mingh nziaauc naaic, ndau wuov jouh hepc fai qongx hepc, hepc ninh jiex naaiv, bieqc wuov bung ninh maiv biouv. Naaic hepc haic nor. Nyanc hnaangx dorngx la'haaix oc, bieqc wuov nyanc hnaangx dorngx, kaeqv dorngx, ndau wuov nyanc hnaangx dorngx wuov, maaih norm dorngx hepc ninh zueiz bieqc gu'nyuoz norm dorngx. Mbuo gorngv nziex zueiz ga'nyiec nor, nziex torngv dorngx fai ninh zueiz ga'nyiec gu'nyuoz, ninh maiv bieqc oc. Ninh gorngv hepc haic, ninh bun ninh zueiz daaih naaic, ninh yie mangc ga'hlen haiz hepc daaih ninh tiux cuotv nyei. Ninh tiux cuotv, tiux cuotv hnangv nyei nor, yie laaic gaax, meih buatc haaix nyungc fai? Ninh gorngv, ziouc lorz naaic hepc haic, yie maiv haih yiem naaic nor. O, yie mbuo zuqc mingh lorz dorngx jaangv nyei bun ninh zueiz hnangv nyei nor. Ninh gengh gamh nziex hepc nyei dorngx oc, ninh gamh nziex hepc nyei dorngx. Se gorngv ninh buatc mienh za'gengh zien aqv. Yaac yie maaih dauh ndau wuov zinh ndaangc doqc sou, yiem wuov Ging-Sou horqc dorngh, maaih dauh njaaux doic, ninh benx janx-njaangv lorqc, benx janx-njaangv njaaux doic zuoqc nyei. Naaiv ninh gamh nziex ndau wuov mbuo mienh waac ga'naaiv, ndau wuov janx waac heuc worm fai naaiv ตัวหนอน wuov mienh aqv. Ndau wuov biom. Mv zeiz biom. Heuc ตัวหนอน nor. Ndau wuov hnangv gorngv gaeng-junv aqv. Gaeng-junv, gaeng-junv, gaeng-junv. Ninh buatc gaeng-junv duqv dauh naaic gengh se cuotv mingh taux mbuo mingh ndau, yie mbuo doqc Ging-Sou naaic maaih deix dorngx zuangx lai, zuangx jieh la'haaix, zuangx la'haaix nor ninh maaih gaeng-junv. Ninh gengh mingh deix luonh zuov naaiv norm dorngx maeng ninh za'gengh buatc normh huv deix nor ninh za'gengh cimv guv guv. Nor yie mbuo se laaic jienv ninh mv gamh nziex mbu'ziex. Nor yie mbuo caux mbuo njaaux doic yie mbuo gaeqv norm gaeng-junv daaih, hietv jienv ninh nyei ndau wuov ninh nyei dieh don naaiv oc, hietv ga'ndiev, hietv jienv ninh nyei gu'nyuoz, ninh yietv baeng cuotv daaih zorqv ninh sou ninh buatc yiem naaic nyei, mbuo zorqv daaih naaic gaeng-junv normh lorqc, nyanc jienv normh hietv jienv naaic, lungh norm zanc nor yie mbuo seix, yie mbuo caux ninh jiuv njaaux dauh janx, ndau wuov janx-doic zuoqc nyei. Nor ninh yietv koi daaih buatc gaeng-junv ninh za'naaic liemh zeih nyei tiux cuotv haaix ninh, fin-saeng ninh mv bieqc doqc Ging-Sou aqv. Ninh mv bieqc doqc Ging-Sou norm leiz-baaix nor ninh mv bieqc norm dorngx, ninh mv nzuonx norm donv mingh loh. Mbuo zoux hoic ninh kouv gau. Yie mbuo hiuv duqv ninh ndongc naaic gamh nziex, ziouc haih butv baengc nyei. Bueix nzuonx mingh bueix jienv ninh nyei dorngx daaih haiz ga'sie wuom-mueic pian-piaa nyei cuotv daaih, ninh mv kangv nzuonx daaih doqc sou, zuqc yie mbuo zuqc tov zuiz ninh mv muangx oc. Naaiv fin-saeng, wuov dauh fin-saeng dongh ndau wuov, hnangv fin-saeng nor lorqc, ninh hoqc ninh gorngv njaaux taux yie mbuo, ninh gorngv gamh nziex naaic benx norm baengc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv, o, za'gengh gaeng-junv dongh naaic faix naaic, gamh nziex dongh naaic kouv. Aengx caux yie mbuo jiu-baang doic heuc Manv wuov, Manv wuov jiu-baang doic wuov, ninh mv baac benx yietc dauh gamh nziex gaeng-junv gau, gamh nziex gaeng-junv gau. Gorngv naaic gorngv gamh nziex naaic benx yietc norm baengc, za'gengh buatc zien nyei, zien nyei. Hnangv fin-saeng naaic gaax, mienh muoz, meih mbuo gamh nziex nyungc fai nor, mborqv dien nzaangc daaih hitv jienv naaiv maah, yie mbuo buatc deix gorngv meih gamh nziex haaix nyungc. Mborqv dien nzaangc daaih hitv naaiv nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv gamh nziex haaix nyungc lorqc oc. Se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng yaac gorngv taux gamh nziex nyei jauv, gamh nziex haaix dauh nor. Fin-saeng Ging-Sou se mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mbuo gorngv gamh nziex Tin-Hungh fai dongh wuov hnangv gorngv Ging-Sou gorngv nor wuov hnangv mienh waac naaiv hiuv duqv gorngv duqv gamh nziex dongh dauh haih daix duqv mbuo lingh wuonh daic duqv, mv zeiz gorngv mbuo nyei sin hnangv. Dauh mbuo zuqc gamh nziex naaic se Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo horpc zuqc gamh nziex. Gorngv gamh nziex tongx ninh mv zeiz gorngv gamh nziex liuz biaux go, gamh nziex liuz mbuo mingh zoux dieh nyungc la'haaix jauv haaix. Se laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng nqa'haav laai fin-saeng maaih deix hnyouv tipv fai ndaangc mbuo aengx daux gaux, buatc maaih mienh mborqv nzaangc daaih heuc mbuo tengx daux gaux weic nor. Mv gaengh gorngv taux hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex gamh nziex nyei jauv, mv baac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv pou-tong mbuo baamh mienh daaih maaih nyungc baav mbuo gamh nziex nyei, maaih deix mbuo maiv oix, mbuo ba'laqc youx maiv oix cung daaih naaic zoux bun mbuo butv cuotv gamh nziex nyei baengc. Liuz nor mbuo yiem Meiv Guoqv duqv ndau wuov maaih ndau wuov orn hnyouv nyei sai, maaih mienh haih bun za'eix mbuo taux hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex mbuo gamh nziex nyei jauv. Nor mv deix ndau wuov butv yiem nqorngv-famv nyei baengc naaiv haih zorc nyei oc. Se gorngv mienh muoz butv cuotv nyungc nor, oix mbuox hiuv duqv gorngv maaih za'eix tengx zorc nyei. Mv baac ziangh hoc nangv daaih nor, yie njaaux mv gaengh taux naaic. Zuov mbuo hoqc jienv hoqc jienv mingh, ndo jienv ndo jienv mingh nor, aa deix yie daaih gorngv taux, se gorngv mbuo benx nyungc baengc fai mbuo maaih nyungc ndau wuov gamh nziex nyei jauv nor, mbuo hnangv haaix nor haih hingh duqv jiex wuov. Taux wuov yie daaih ndau wuov aengx porv mengh mbuox mbuo. Yie ganh nyei weiv, yie nyei ndau wuov laangh, ninh benx yietc dauh lunx nyei ziangh hoc ninh koi cie nziangc jaax buangh sic camv nzunc daaih. Liuz wuov nzunc ndau wuov ga'nziex mv koi cie loh, mingh haaix nyei sieqv niouv hnangv. Ndau wuov nyei sieqv ninh mingh zoux gong, nyei sieqv yaac zuqc niouv cie dorh ninh mingh zoux gong, zoux gong ziangx yaac aengx dorh ninh nzuonx. Yie gorngv, Maiv, maiv siaaux aqv. Mbuo naaic ndau wuov dorng jaa daaih mv gaengh maaih fu'jueiv, ndau wuov meih, yie mbuo sieqv meih naaic kungx dorh weiv mingh zoux gong, dorh ninh nzuonx mingh haaix yaac zuqc fungx ninh mingh fungx ninh nzuonx. Naaic hnangv nor haih dorng jaa duqv lauh. Diex hnoi mbuo maaih fu'jueiv nor hnangv haaix nor zoux? Diex hnoi meih mv haih zanc-zanc fungx duqv ninh hnangv nor zoux. Ndau wuov naaic ninh weiv gorngv ninh gamh nziex haic, ninh zong camv nzunc jaax daaih ninh gamh nziex gau, yietv bieqc cie mingh, mingh jienv aav dangh buatc cie fatv deix nor ninh daaih kungx nza'heix jienv wuov deix daaih zong ninh, daaih zong ninh, fai aav dangh ninh wuov daaih nziangc ninh hnangv, ninh gamh nziex haic. Liuz nor yie zuqc ndau wuov tengx ninh, dorh ndau wuov i ziex norm leiz-baaix daaih njaaux ninh, tengx ninh hnangv haaix nor hingh duqv jiex ninh norm gamh nziex. Liuz aeqv, ih zanc ninh longx mi'aqv. Ninh ganh koi cie mingh zoux gong mingh haaix mingh duqv bieqc duqv. Gamh nziex nyei jauv naaic mbuo haih hingh duqv jiex nyei, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo gamh nziex haaix nyungc, weic haaix diuc mbuo gamh nziex ninh. Liuz aeqv, maaih za'eix haih tengx mbuo hingh duqv jiex nyei. Fin-saeng gorngv naaic yie jangx taux nyei m'sieqv dorn, ba'yietc dauh ninh gamh nziex maiv niouv cie. Ninh gengh maiv niouv cie. Zinh ndaangc naaiv ninh haih niouv cie ndortc nyei, ih zanc ninh cie ndortc ninh maiv niouv. Ninh gengh cie ping la'haaix naaiv haih gengh nyei lorqc. Mv baac cie ndortc ninh yaac mv niouv, domh cie ninh yaac mv niouv. Naaiv ninh nyei haih nziaauc doic buatc ninh naaic zoux hnyouv yaac liouc gorx, sung saangv gorx, yangh jauv siepv jiex mingh ndaan haaix buatc ndau gorngv ndin ninh mienh nyei maah. Naaiv mv maaih haaix dauh sienx gorngv ninh haih niouv cie. Ninh mv oix, ninh gamh nziex maiv niouv cie. Ndongc haaix aapv ninh niouv cie yaac mv haih, ninh mv kangv oc. Ninh mv kangv niouv cie, mv kangv geh cie. Ninh naaiv hnoi fin-saeng daaih nor daaih zuqc njaaux dangh ninh, mienh m'sieqv dorn ninh mv niouv cie. Ninh gorngv maaih mienh niouv nyei, ninh maiv niouv. Ninh gorngv, O, yie mingh haaix ndau yie niouv caux meih mingh la'haaix, norm baav daaih yie mv caux meih mingh ni. Ninh gorngv ninh yangh jauv, yangh zaux, yangh zaux, geh cie, ninh mv niouv cie. Yie nyungc buatc ninh gengh gamh nziex nyei oc. Mv baac ndau wuov yie buatc nyei haih nziaauc doic fin-saeng ndau wuov ninh benx janx lorqc, zinh ndaangc ninh daaih hnangv nyei m'sieqv dorn nor, mv baac ninh jangc dorn daic mingh, nqa'haav ninh oix zuqc niouv cie. Ninh ganh zuqc aapv jienv ndongc haaix kouv, mv baac ninh nqa'haav zuqc niouv, zanc ninh haih niouv cie, dorh ninh fu'jueiv jiex mingh jiex daaih la'haaix duqv. Za'gengh maaih mienh, ninh gorngv maaih mienh wuov zanc naaic maaih m'jangc dorn tengx nor, ninh za'naaic mv zuqc niouv. Ih zanc mv maaih m'jangc dorn liuz nor, nqa'haav mv zeiz gorngv mv niouv nor, daaih haiz mv haih mingh haaix ndorm, haih zoux hnyouv gong aqv. Daaih haiz ninh ganh zuqc aapv jienv ninh haiz gamh nziex, mv baac se gorngv ih zanc ninh haih niouv cie daaih. O, za'gengh buatc yietc nyungc nor, za'gengh zuqc hoqc hiuv nyei, za'gengh zuqc hoqc hiuv. Hnamv daaih mienh muoz, diex norm leiz-baaix oc, nqa'haav fin-saeng haaix zanc nzuonx daaih nor gorngv taux hnangv haaix nor gamh nziex, hnangv haaix nor haih hingh jiex gamh nziex nyei jauv. Ninh nor gan jienv oc, fin-saeng gan, mienh muoz gan jienv norm dienx taaih nor, yie mbuo aengx nzuonx daaih gorngv taux deix jauv. Naaiv fin-saeng naaiv maaih i laanh oc, ndau wuov heuc mbuo daux gaux weic nor, da'yietv dauh nor, dauh Liuz Lakv oc, laengz zingh oc, dauh Liuz Lakv aac, ndau wuov ninh fiev daaih gorngv oc, za'yietv fin-saeng oc, i dauh ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv heuc Aa Porn oc. Naaiv hiuv duqv nyei lorqc, buangh jiex ninh nyei sieqv nyei. Ninh nyei sieqv heuc Aa Porn nor, ih zanc benx norm ndau wuov Mbuo mienh waac mbuo duqv heuc nyungc ga'naaiv nyanc bei ndo wuov. Fin-saeng benx pokc daaih yiem sin oc, yiem sin, yiem da'baav yiem aiv, da'baav yiem hlaang, yiem ndo wuov ba'seic ndiev nyei jauv fai yiem nqa'haav maengc jauv naaiv ninh haih butv pokc daaih gormx wuov. Gormx mingh yie mbuo Janx-Taiv waac ninh heuc งูสวัสด์ oc. Se gorngv ninh nyungc benx nyungc baengc naaiv ninh sin jorm gorx. Ninh hnangv naaiv haih butv jienv pokc, pokc hnangv gorngv hnangv naang nor nyei. Pokc jienv, pokc, pokc, pokc gan jienv hnangv sin. Se gorngv ninh mbuo gorngv, se gorngv gormx sin nor haih ndortv maengc. Ndaangc naaic nor ninh mbuo, ninh mbuo maaih ndie-sai haih tengx zorc nyei. Mv baac ih zanc naaiv ninh gorngv ndo wuov, ninh sieqv born benx zuqc norm baengc naaiv ninh gorngv heuc ndo wuov, tov mbuo daux gaux weic oc. Ninh gorngv, mv douc mv hiuv duqv gorngv sieqv naaiv zuqc seix hnyouv sic fai maaih ziex nyungc ndo wuov hnyouv fai nzauh nyei baengc fai nor, daux gaux weic aqv. Daux gaux weic deix ninh nyei baengc caux jienv ndo wuov dauh sieqv nyei ndo wuov ninh hnyouv nyei jauv oc, hiuv duqv daaih ninh maaih deix youh nzauh camv deix lorqc. Daux gaux weic ninh sieqv heuc Aa Porn oc, fin-saeng Aa Porn. Naaiv benx da'liuz langv nyei da'nyeic dauh sieqv maiv daaih jangx duqv nyei. Liuz mv dauh nor, ndo wuov Janx-Zei mienh muoz oc. Naaiv ninh heuc ndo wuov Ndong Ndo, Ndong Ndo fai, mbuo doqc dorngc nor tov zuiz oc. Ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei dorn orqc oc. Ninh doqc sou yaac aqc bieqc hnyouv, mv maaih hnyouv fai, fin-saeng doqc gaax. Mv maaih hnyouv jangx. Mv maaih hnyouv jangx. O, ok. Ninh nyei mbuox heuc ndo wuov se heuc Zioux Fongc nor orqc. Dangh tov fin-saeng tengx daux gaux weic oc, daux gaux weic hnangv gorngv taux ninh nyei dorn taux doqc sou nyei jauv mv bei lorqc. Gorngv taux doqc sou nyei jauv laaix, yie haaix nzangc haaix norm jangx mv hiuv, mv baac se tov fin-saeng tengx daux gaux weic. Hnangv nor se buatc i dauh hnangv, dongh fiev daaih mienh muoz, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic mv deix mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac laengz zingh meih bun qaqv gorx-kaeqv caux jienv yie, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yie mbuo bieqc cuotv liuc leiz ziex yiemc gong-bou. Ih hnoi yie mbuo yaac duqv juangc jienv taan taux mv norm gamh nziex nyei houx-dauh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maaih camv nyungc zoux bun yie mbuo butv cuotv gamh nziex nyei baengc. Yie mbuo butv cuotv daaih maaih deix gengh butv duqv hniev haic, zoux bun yie mbuo za'naaic mau, zoux bun yie mbuo suei, zoux bun yie mbuo benx uei doz nyei mienh. Mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv muangx dienx taaih nyei mienh haaix dauh maaih naaiv gamh nziex nyei baengc fai haaix dauh nyei ziangh maengc zoux daaih bun mienh gamh nziex ninh mbuo fai maaih haaix dauh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc zoux bun ninh mbuo gamh nziex fai. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv taux gamh nziex nyei qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo haih benx yiem horpc yiem puix Ziouv nyei baeqc fingx nyei mienh, mv zuqc bun mienh gamh nziex yie mbuo. Liuz yie mbuo yietc zungv horpc zuqc gamh nziex taaih Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, weic Ziouv Tin-Hungh dingc zuiz, weic Ziouv Tin-Hungh oix yie mbuo yiem horpc yiem puix meih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac mv zeiz benx doqc ciouv nyei Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv baamh mienh, bun yie mbuo gamh nziex weic zuiz hnangv. Mv baac daaih lorz Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei Die, benx hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo nyei ndie-sai. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo guon mv norm leiz-baaix kauv hoqc nyei jauv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv dorh liuz lakv nyei sieqv. Ziouv aac, ninh sieqv Aa Porn se benx yietc nyungc ndopv nyei baengc fai maaih baengc yiem ninh nyei ndopv fai yiem ninh nyei sin fai, dongh butv jienv benx yietc liuz yietc liuz nyei pongc mingh naaiv, yie mbuo mv hiuv duqv ninh nyei sin zaangc nyei nziaamv-saqv hnangv haaix nor. Mv baac Ziouv hiuv nyei, Ziouv buatc nyei, Ziouv bieqc hnyouv nzengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv jouh meih, juangc jienv tov meih nyei zorh baengc nyei qaqv njiec taux naaiv dauh muoc nyei buonv-sin oc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh jomc za'eix, ndie-sai zungv mv maaih ndie-ei, mv maaih za'eix, mv baac Ziouv maaih za'eix nyei. Tov Ziouv bun ndie-sai nyei cong-mengh, ninh mbuo nyei guai qauv haih zaah duqv cuotv daaih liuz yaac haih lorz ndie-ei bun mv dauh sieqv haih duqv longx daaih, haih duqv wangc siangx daaih, maaih buonc fongc horc ninh nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, maaih buonc njang-laangc Ziouv Tin-Hungh yiem ninh nyei ziangh maengc oc Ziouv aac. Ninh haih buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic fai hnyouv nzauh nyei jauv fai fih hnangv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv ninh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun hnyouv qaqv ninh, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx ninh nyei doic, mbienx ninh, dongh ninh ndoqc nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, bun ninh haih jiex duqv norm qangx, yaac bun ninh maaih kuv zorng-zengx nyei, kuv zingh ginx nyei maengc, njang-laangc Ziouv Tin-Hungh nyei mengh. Ziouv aac, setv mueiz daaih aengx maaih dauh yie mbuo nyei mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv, ninh nyei dorn, Ziouv Fongc, ndau wuov benx yietc dauh fu'jueiv kauv hoqc nyei jauv donc, ndau wuov nyei hnyouv jangx zoqc, ninh hoqc nyei jauv yaac mv haih jangx mv duqv camv, yaac mv haih ndau wuov hoqc hiuv siepv. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, bun mv dauh dorn nyei cong-mengh, ninh nyei nqorngv-famv, hoqc zaangc nyei nqorngv-famv, hoqc waac nyei nqorngv-famv, cuotv za'eix nyei nqorngv-famv, zoux gong longx daaih, bun ninh ndau wuov maaih cong-mengh, bun ninh haih hoqc duqv benx yietc dauh kuv mienh yiem naaiv norm baamh gen, bun ninh yaac hiuv duqv Ziouv nyei zien leiz, bun ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh benx yietc dauh maaih lamh longc nyei dorn bun ninh nyei domh mienh diex maac, yaac yietc dauh maaih lamh longc nyei bou yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Tov juix yietc zungv mienh muoz-doic bun Zaangc Diex, dongh yiem naaiv dienx taaih muangx nyei mienh, nqa'haav hingv aengx mingh zipv muangx nyei mienh oc. Ziouv aac, meih nyei waac mingh taux haaix, bun hnangv mbiungc duih njiec naaiv baamh gen, haaix norm dorngx ndau nqaai, bun wuov norm dorngx ndau nyiemz daaih. Haaix norm dorngx miev nqaai, miev nyaux, bun miev haih daaih. Bun Ziouv nyei baeqc fingx, bun Ziouv nyei naamh nyouz, dongh yiem buangv lungh ndiev duqv zipv haiz Ziouv nyei waac wuov deix, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv yiem Ziouv, bun ninh mbuo maaih wuonv nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec Ziouv nyei baeqc fingx oc. Dorh ziex haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv dongh naaiv caux jienv gan jienv dienx taaih duqv muangx. Liuz nor tov mbuox mienh muoz gorngv, dieh norm leiz-baaix fin-saeng mv yiem, yie yaac mv yiem oc. Liuz nor mbuo mv duqv buangh doic. Liuz nor mbuo aengx buangh zuqc se aengx cingx wuov norm leiz-baaix. Nor se, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Fin-saeng mbuo bye bye aqv. Baengh orn nyei.